Nokkur atriði sem eru áberandi í skýrslunni og sem snúa að ferðaþjónustunni og þeirri mikilvægu framtíð hennar. Þá í fyrsta lagi að nefna mikilvægi mörkunar og markaðsrannsókna. Í öðru lagi umgjörð íslenskrar ferðaþjónustu og síðast en ekki síst fjallað þolmörk lands og þjóðar og hinna erlendu gesta. Og það eru þau Svanhildur Konráðsdóttir, Árni Gunnarsson og Magnús Oddsson sem að verða með stuttar framsögur þessi efni sérstaklega. Að framsögum loknum, öllum framsögum loknum, þá mun Sigríður Margrét Oddsdóttir stýra hér panelumræðum og bjóða upp á fyrirspurnir úr sal frá ykkur sem hér eru mætt. En þá sem sagt komið að fyrsta framsöguerindinu. Ég ánvist hérna samkvæmt fyrirmælum minna starfsmanna að íta á grænan takka og þá á að koma upp dagskráin sem hún gerir hins vegar náttúrulega ekki. Já. Á ég að íta aftur? Já, svona já. Og hér er ráðstefna sem komin upp á þessa þrjá fallegu skjárni og fyrsta atriði í fullum gangi, þar að segja ég að setja ráðstefnuna og síðan mun Helene von Magius Mögulhøj flytja sitt erindi, síðan hlustum við á Robert Barnhart og síðan koma þessi þrjú erindi sem ég kynnti hér áðan eftir kaffihlé sem við tökum klukkan 10:10. En ég ætla að leyfa mér að kynna Helene von Magius Mögulhøj sjálfstæður ráðgjafi og sérfræðingur á sviði ferðamála og viðskiptaþróunar. Hún hefur víðtæka reynslu í að þróa og skipuleggja sjálfbæra og leið arðbæra áfangastaði. Hún hefur meðal annars starfað sem sviðsstjóri hjá South East England Development Agency, þar sem hún vann að kortlagningu ferðaleiða á svæðinu og hún hefur unnið í 5 ár sem yfirráðgjafi hjá PKF og að verkefnum sem tengjast þróun áfangastaða víðs vegar heiminn. Helene, the floor is yours. You have to come up to the podium and stop listening to the interpreter. And Bernhard, you were going to say a few words in the beginning. I have already introduced Helene. I will introduce you later, but you will say a few words in the beginning. Yes. Okay, very good. A very good morning to you, ladies and gentlemen, and hi, because I guess that's universal nowadays, so, and it's probably my only Icelandic that I have. But I'd just like to take this opportunity before I address you more formally to say a huge thank you to Jón Asbjörnsson and Tordor Hilmarsson for engaging PKF on this fascinating project. This is a country with a very bright future from a tourism perspective, and you'll be hearing more about that in a minute. But thank you both very much indeed, and thank you to all of you who've participated in this project. It really has been a very rewarding and worthwhile exercise. Thank you. Good morning, and thank you for inviting us to come and present on this very exciting project. I think what we're going to be doing this morning is very much a snapshot, but before I start, I just wanted to thank all the people we've met throughout our research, and especially Inga over here, who took us around Iceland and showed us various attractions, new projects, etc. That was a very important part of our research to really understand the dynamics of the Icelandic tourism industry. I'm really going to cover mainly facts and figures, so excuse me for that. Just before we start, I think what we've seen in recent years, and especially after the volcanic eruption in 2010, is that Iceland has really been able to attract visitors. However, we must not forget how that started out, and I think Icelandair was instrumental in that, and that started already as soon as 1998 with the introduction of the hub and spoke system. However, I think one of the things I really wanted to say is that
we need to think about why is it we're developing tourism in the first place? Why does Iceland want to continue to develop its tourism? Well, I think the main reason is for economic benefits, and as this slide shows, your international tourism receipts have grown significantly over the last decade. However, on a global scale, they are way less than 1%. So this puts into context the size of Iceland's tourism industry, but it also demonstrates that there's massive potential. However, success brings with it a lot of challenges, and I think that's the stage we're at now, and they range from environmental challenges to social challenges, and I think that is what Iceland will need to work on over the coming years. Tourism share of GDP in Iceland was 5.9% in 2011. This is comparable to the world average of 5%. I think that's a healthy figure. It could increase somewhat, but I wouldn't recommend that it goes up significantly. Tourism employment was about 8,500 people in 2009. Again, a very important figure because, of course, local people need jobs. So I think that's very important. So I think what we can see is that the sector is growing, and this is really important to the country's overall economic diversification and long-term sustainability. I think what we need to look at going forward is whether to focus on purely the volume of tourism, or we also need to think more about the value of those visitors that come. So it's maybe more about maximizing the spend of those people that come rather than just going for increasing numbers. This is really a slide to show the seasonality of demand. Obviously, the vast majority of visitors do still come to Keflavik. I think it's around 90%. And most air services are provided by Icelandair. You've had very high growth over the last decade, about an average of 5.2% a year. Obviously, it has been much higher in the last couple of years, and in 2012, I think you had one of the highest growth rates ever. One of the things I would point out is that, of course, you have many airlines. You had about 16 airlines in the summer in 2011. But that reduces to about 5 airlines in the winter. I think this is changing at the moment with the introduction of airlines such as EasyJet, Norwegian, Iceland Express, which is now WOW. But this is obviously important. If you want to overcome seasonality, you need to have access. If people can't get here outside the main season, that's going to be an issue. So far, demand has been highly seasonal. But I think last year's figures show that actually the main increases in demand have been in the shoulder season. So I think November had the highest amount of growth last year, about 17%. So I think that's showing that obviously you're doing something very well in terms of your marketing and air access, and I've seen a lot of the Iceland Air and Inspired by Iceland promotional campaigns that are really working with that part of the season. I think future growth clearly needs to come outside the peak, but it also needs to be dispersed better out throughout the country. So we can't have all the growth concentrated in the south of the island. And I think at the moment the figure for the amount of people that are staying in the south is about 2/3. So it would be nice to shift that. And why is it important to shift that? Well, it's important because we want to spread the economic benefits, but I think it's also important because we're seeing signs of saturation at key visitor sites, and this will have an impact on the product in the long term, potentially. So if we look at arrivals, last year you had 18.8% growth in arrivals, so the figure for 2012 was 672,000. That's a big increase in visitors. And I think, again, as I said, the majority still come in the summer and they stay in the south. So that's something that Robert will address in the strategy, how to maybe overcome some of that. With Iceland's share of arrivals is only 1% of the Northern European tourism arrivals. So within this context, Iceland is still an emerging destination and a niche destination, and I think
this is very important to preserve the specialness of being a relatively unique and niche destination going forwards. Because Iceland does have some unique features, and I think I don't use the word unique lightly, because all destinations call themselves unique, but I think in my own experience, I wasn't particularly Iceland wasn't on my list of destinations before I came here, but I was amazed how exotic and different it really is, and that really overwhelmed me, and I had no expectation that it would be that different. So I think, that's a fantastic thing to have, and that you must preserve. So in the future, we know you can achieve high growth rates. You have done it in the future. I think we now need to sort of have a look, maybe think about how we slow it down and move it around better so that tourism can become sustainable in the long term. We have seen many examples of destinations that have had very rapid growth, and that can lead to a very rapid decline. And I think the best examples, although these destinations are not directly comparables, are perhaps the Canary Islands, which went through very rapid growth, went into a period of decline where really the only thing they were competing on was price, which meant that the economic benefits are eroded. All the money stayed with the tour operators, no local benefits. Of course, you're not the Canaries, but you're fortunate in that you're not the first destination to be emerging. So you can learn a lot from what's happened elsewhere. So I think that's a very positive thing. Moving on to cruise. Now, when we were here last year, there was mention of a specific day, I think last summer, where you had 8,000 cruise passengers descend on Reykjavik. And I think people realized that maybe we need to think about how we manage cruise. Again, you had about 100,000 cruise passengers last year. You've had rapid growth in cruise, but cruise is on a global level forecast to grow very fast. So I think my comment would be that in Iceland, you need to think about how you're going to manage cruise passengers going forward. I think you can have more cruises, but you need to manage and stagger how they come into your ports. You need to think about how you can maybe develop some new and different excursions, so not everyone turns up at Thingvellir and Geysir at the same time, because that sort of ruins the experience visually and it gets overcrowded. And I think the reason why you also want to maybe think about how you manage and develop excursions is that cruise passengers tend to be low spenders on land. So it's not as beneficial to have a cruise passenger come for a few hours as it is having a visitor who comes and stays overnight for 3 or 4 days. So it is really trying to manage that so you don't, end up compromising your destination in environmental and social terms. Moving on to global tourism trends. Obviously, many destinations would be very envious of your locations within 3.5 hours of Europe and 6 hours of North America. You are close to approaching, over 500 million of a population, of most of which are considered the highest spenders in the world. So if you look at the top 10 international tourism spenders, 4 of those are in your key source markets, and your key source markets are the Nordic countries, which are not in the top 10, by the way, the US and Canada, UK, Germany, France and Switzerland. So I think you are very well positioned to benefit from this in the future, and already are benefiting from it. If we look at global tourism, last year global tourism for the first time exceeded 1 billion passengers, and this was marked by the World Tourism Organization, I think on the 13th of December. So it is a very large industry. It's had extraordinary growth over the last 6 decades, and it's becoming one of the fastest and largest in the world. 1 in 12 jobs globally can be attributed to tourism, and tourism has been very resilient even during economic crises.
In terms of the future, global tourism is forecast to grow to 1.8 billion by 2030, although most of that growth will be in emerging destinations such as Asia. So Northern Europe has a fairly low forecast rate going forward of 1.8%. So I think, obviously, Iceland at the moment is outperforming its regional competitors in that context, but again, it is because I think Iceland is still regarded as an emerging destination, but also a high-end specialist destination. Now, looking a bit at Iceland's competitors, I think it's clear that, we can see that it's sort of the Nordic Arctic environment that we're competing with, and then also to an extent with New Zealand, which is, I know you draw many comparables with, and there are many similarities with, and it's on the other side of the world, but there's very interesting to look at that case. What we can see is that Iceland, within its Nordic context or in its competitive context, is still the small, very relatively small. However, when it comes to spend per capita, Iceland performs very well. And I think we also need to think about, obviously these are for the kind of adventure Arctic product, but of course when it comes to urban tourism, meetings, incentives and conferences, special interest, Iceland will compete with lots of other destinations. Now, coming on to something which we found very interesting and initially very confusing was the branding of Iceland. The current model is focusing on attracting visitors year-round with special emphasis on the shoulder season and from source markets with direct access, and that makes perfect sense. However, what doesn't make so much sense is perhaps the multiple brands and websites that are currently being used. So our recommendation, which Robert will talk more about, is to simplify and consolidate and really choose one brand that works for tourism overall. The other thing that we found was that there's a need for better market intelligence in order to be able to focus on specific segments and geographic source markets and set measurable targets. So what we have found is that there's plenty of statistics around, but the statistics, visitor surveys, etc., are not really analysed and used to their best. And we feel that's it's a shame, and it's something that would really help you going forwards, developing a toolkit so you have much clearer, easy understanding of how individual markets are performing. I think all of this information probably exists within different organisations and bodies in Iceland. It's really about pulling it all together and making it palatable for all those that work in the industry. What I would say is, of course, your marketing has been very successful, and I think the Inspired by Iceland campaign has demonstrated that. And we've seen that, you are achieving high growth in the shoulder season, which is when you want it. And I think also this week, the World Competitiveness Report was launched, and Iceland was ranked number 8 in terms of its effectiveness of marketing and branding campaigns. And their comment was that Iceland deserves a place on the top, as does Switzerland, who was number 6, by the sheer quality of their marketing output. So I think, that's all credit to you for having done a great job. Now, you already have a tourism strategy, and we are not here to try and tell you that that strategy doesn't work. What we have come up with is a strategy that builds upon that, but what is most different and very importantly is that we are adding a range of quantifiable targets. In our main body of the report, which we won't go through today, we also have put in a kind of monitoring and evaluation criteria and action plans to support that. And I think I just want to use Winston Churchill for a minute, because I think this is a fantastic quote. He says, however beautiful the strategy, you should occasionally look at the results. And I think this is important. It's no good having a strategy if you don't look at how you're performing. How is the strategy going? Adapt to changes. We all know that the only thing that's certain is change. So, be prepared for change.
Just to finalise, before handing over to Robert, looking at the strengths and weaknesses of Iceland, I think we all agree it's a fantastic destination with the most stunning and varied landscape and natural environment. It has a high level of awareness, great access. One of the things that really surprised me, and I know you're using it a lot in your marketing now, most recently with your supper club, etc., is the food and gastronomy. I was overwhelmed with the quality of the food when I first came here, so I think that's excellent. I think you have a lot of stakeholders here, and that's kind of normal, and most destinations have to work with that. It's an opportunity, maybe it's a bit of a weakness at the moment, but I think if you all start working together, you can achieve great results. In terms of weaknesses, yes, you have a hub and spoke model. That's positive, but it can also be a negative in the sense that for some visitors, maybe it's easier just to pass through, and if the transit passengers are taking up space that could be taken by someone who came to stay overnight, then that would obviously be preferable for the destination. We talked about the brand marketing messages, somewhat inconsistent, and I think that's something to be resolved going forwards. I think also there has traditionally been a view that tourism happened in the summer months. This is changing, and I think it is becoming more of a 365 days a year business, so that's great. One of the things, of course, is that there's not such good access to the north, and we think there's great potential in the north, and that's something you need to work on. In terms of the opportunities, more focused marketing, better intelligence, use some of all these films that have been filmed here, the blockbusters, although maybe not Prometheus. I'm not quite convinced that that's the sort of film you want to use to promote your country, but look at opportunities. Maybe it has to be the right film to do it with. Scotland has done it and been very successful. Year-round makes a lot of sense, and again, I think the north has great potential in the winter. And develop cultural tourism. Again, you've just had your design week, and that was very popular, so again, can go forwards with that. I think my only word of caution is around saturation, managing your sites, making sure you go forwards, balance growth, and trying to communicate also your sustainability efforts, which you are actually doing quite a lot, but it's not being communicated particularly clearly to your visitors. So I think, we're very positive about Iceland, that there's potential for future success. So I think you have all the building blocks, you just now need to put them together and move forwards and work together. Thank you very much. Thank you, Helen, so much for your presentation. Hún vitnaði hér áðan í skýrsluna sem liggur á bak við þessa vinnu. Þið hafið auðvitað í meppanum ykkar úrdrátt úr skýrslunni, en skýrslan verður síðan aðgengilega á vefnum okkar, Heildarskýrslan, sem er býsna mikið plagg. Þannig að þau ykkar sem hafa áhuga á því að fara í smáatriðin á plagginu geta fundið hana á vef Íslandsstofu, íslandsstofa.is. Þá er komið því að kynna næsta ræðumann og Robert Barnhart er meðeigandi eða partner hjá PKF, ráðgjafafyrirtækinu, og hann er sérfræðingur á sviði hótel og ferðamála. Robert hefur viðamikla reynslu sem ráðgjafi á alþjóðavettvangi og hefur stýrt fjölda verkefna í Evrópu, Miðausturlöndum og Afríku. Þá hefur hann einnig unnið að stefnumótun áætlunum í ferðaþjónustu fyrir stjórnvöld meðal annars í Dubai, Oman og Bangladesh, og síðan hefur hann stýrt þessari skýrslu fyrir okkur. Bernhard, the floor is yours. Well, good morning again, ladies and gentlemen. Helena, thank you very much indeed for
addressing a vast amount of data that we have compiled in terms of formulating what we call the capsule situation analysis, which really reflects the status quo of where tourism is in Iceland today. And I guess, it's a very exciting springboard for which to launch the long-term strategy for tourism in Iceland in the future. But of course, like any change, because we are recommending some change, it has to be managed. And I think going forward, this is the key message, that your future has to be carefully managed. We've seen, I guess, a little bit of a silo approach to tourism in Iceland up until the present time. For the future, we're strongly recommending a very much more coherent approach that involves government, the various industry bodies, and of course individual stakeholders and the private sector. So that is very much the message that I hope I will leave with you today, and I will take you through it now. I apologize that some of these slides are fairly busy because there's a lot to communicate here, and obviously you have got the report that Jon just mentioned that you can take away with you and read. But I think it's important that, having heard Helena, what is the distillation? What are the key strategic messages that we have found as a result of the work that we've done? Okay, you're going to get bored of hearing it, but we believe it is a truly inspiring destination with great potential. There's no doubt about that. The experience of being in Iceland all round is a great one, but we've touched on the fact that there's some areas of concern and they need to be addressed, and they need to be addressed as a matter of urgency. Clearly you've achieved success and you have an excellent platform on which to build. And again, a key message for me is this one, that the focus now needs to shift from volume to what we define as high-yield, low-impact visitation, which recognizes that a balance must be struck between the two, especially making the destination a year-round visitor attraction. Now, I've been amazed, just in arriving yesterday and staying at a hotel in Reykjavik. The hotel is packed. There's lots of visitors there, both business and tourists, but very predominantly leisure visitors. And their experience, a brief conversation that I had at breakfast this morning, is universally a good one. They're fascinated by this country. And that is, a very, very valuable message and a very, very valuable asset as far as your future is concerned from a tourist perspective. We believe that the areas outside the capital and the south regions have tremendous development potential and could present great FDI, foreign direct investment, opportunities. Now, I come on to talk about foreign direct investment after I've talked about the strategy, but I'll leave that thought with you for the time being. Tourism needs to embrace all relevant government departments and private sector stakeholders under one banner, what we have called the Tourism Strategy Group, and I will come back to that very shortly. So I think that the other key thing is the consideration of the introduction of what we called a conservation fund, which is to be used in site preservation, which we believe is very important. Helena talked about the issue of saturation. You're all aware of what Geysir looks like on a busy day in the summer with, hundreds of buses there and thousands of people. Those key sites need to be very carefully managed to ensure their preservation for the foreseeable future. And also the Conservation Fund would be used in investment in strategic sustainable tourism projects, research, communication and marketing. So it will provide everybody with the funds required to enable tourism to be communicated effectively, your sites preserved, and investment in new tourism projects. So it's a very, very important new fund to be created. And obviously,
most important to the long-term strategy is the buy-in from all the parties involved, because if you don't do it universally and together, then it won't work. So we've formulated a mission statement. Everybody needs mission statements these days. So I think that this again does demonstrate what we consider the mission of Iceland to be, to become a leading global sustainable tourism destination offering a distinct year-round product encapsulating the unique natural and cultural attributes of Iceland. We've also formulated a vision for Iceland, and I'm not going to go through that now because it will eat up a lot of time. But I think that all the themes that I've earlier described in the key strategic messages, together with the mission statement, are encapsulated there. Okay, Helena mentioned the importance of having measuring results, and our long-term strategy document does provide guidance as to how the results should be measured. But I guess the most important thing is to understand what we have estimated the targets to be. Now these are what I said, they're just targets at this stage, but I think it's very important that tourism is set in context so that everybody fully understands what is the direction of travel here. That is the title of the conference, effectively. Where are we going next? And that's what today is all about, and these are the targets that we have estimated. So we have 670,000 visitors last year. We're saying attract 1.3 million foreign visitors by 2020, increasing to 1.75 million by 2030. These are significant targets, but the growth rate that you achieved last year was considerably higher than Western Europe, for example, but as an emerging destination you'd expect that. So we see that there will be strong growth going forward, but that will start to reduce as Iceland matures as a tourism destination. We estimate that you will attract 150,000 cruise passengers from a base last year of 100,000 passengers by 2020, increasing to a maximum of 200,000 by 2030. To increase international tourism receipts from Icelandic kronas 133 billion to in excess of 325 billion or 200 million euros by 2020. And this is a key one. Increase hotel and guest house room occupancy from 46% in 2011 to 60% in 2012. At the same time reducing the effects of seasonality. Now, I understand that this is core to your existing strategy, and it is all about the dispersal of visitors around the country, not just in Reykjavik and the south. And very importantly, and we haven't really talked about the different segments, but we believe that the MICE segments, the meetings, incentive, conferences and events segment has great opportunity for Iceland. In particular, the construction of Harpa, and that will provide you with a great platform for hosting MICE events, and we want to see at least 60 per year by 2020. To attract foreign direct investment in 5 of the 10 priority tourism investment projects, to maintain a high degree of visitor satisfaction in line with the 90%, and to stimulate greater regional and annual dispersion of visitors through investment in improved access and visitor-related infrastructure, combined with more focused marketing and promotional efforts. Now, all of these
are measurable. And that is the important thing going forward, that each year your results are measured against these targets. Sorry, again, a very busy slide, but the strategic targets I've just described. So what are the 4 objectives? Firstly, sustainable tourism and the green economy. To increase profitability as a result of less seasonal fluctuation and higher spending visitors. Tourism remains an important contributor to GDP and foreign export earnings. Sustainability in Iceland is an integral theme in the promotion of Iceland and becoming a leading sustainable tourism destination. Iceland has great green credentials, potentially, but in practice, Iceland doesn't rank as high as perhaps it should. So I think that it is very important that there is a major focus on the sustainable aspect of tourism. Market focus and segmentation is the second objective. Clear vision for Icelandic tourism with industry buy-in. That cannot be stressed enough. Simplified and consolidated brand, image and marketing messages, inspired by Iceland, is the umbrella marketing message. More and higher spending visitors attracted, better distribution of visitor flows throughout the country in the year. The third objective is product development and investment. Critically, new circuits, destinations created, and FDI attracted. Improved access facilitating distribution of visitor flows throughout the country in the year. B2B partnering between local businesses and foreign investors. Enhanced destination appeal and competitiveness. And fourthly, organizing the industry for success. Because without an organization, without a framework, it can't happen. So an improved institutional framework and policy environment, a strategic tourism group and regional champions established, better industry collaboration and consensus among stakeholders, and better market intelligence on trends within special interest tourism. This chart is our recommended proposed tourism industry framework. And you will see central to this is obviously at the top we have the government and the government departments directly involved in tourism. But then sitting underneath that and underneath the various industry bodies is the Tourism Strategy Group. And the Tourism Strategy Group is going to provide a clear and cohesive approach to maximize the financial and socio-economic benefits that such a unique and much desired destination as Iceland deserves. It is to act as a single voice for the industry across government and ensure that private sector views are represented fairly. This is very important. We've had, from our research, we've noticed that, to some extent the private sector has acted in isolation. It is now time to bind all the interests that are involved in tourism together. The Tourism Strategy Group obviously has a monitoring role, and we recommend it should produce an annual review of performance and progress relative to those targets that I've just described. It also involves the representation of the different interests that are involved in tourism. That is absolutely critical, and it thus must become the voice of tourism for not just the government, but also for the country as a whole. And I guess its key role is to be the overseer and monitor of the implementation of the long-term strategy, as well as governing the proposed conservation fund. So in all,
this is obviously a new departure, but this is absolutely fundamental for the execution of the long-term strategy. This group needs to become, the leading authority for tourism and also be the voice throughout the country, not just from a government perspective, but also from the industry's perspective. And the key feature of the tourism strategy group will be the management of the conservation fund, can't say it. As I've mentioned earlier, we think that to create a fund for tourism, rather than having to go to the government with a begging bowl and saying, can you help me, we've got a particular project that we need financial support for, we think that the tourism strategy group could become autonomous and have its own funding, and therefore be in a position to distribute those funds for key areas. So we think that the fund could be in the region of 7.5 to 10 million a year, which equates to 5 to 7 euros per arrival by 2030. But additional upfront funding will be required to develop market intelligence framework and a destination toolkit. Helena mentioned the destination toolkit earlier. In order to make Iceland easy to buy, obviously it needs the tools to sell itself effectively. And if we were to assume a charge of 50 euros for conservation purposes per international visitor arrival and cruise passenger arrival, this would generate 72.4 million by 2020, and as much as 97.5 million by 2030, based on the visitor forecasts and target that we mentioned. Key visitor sites are increasingly at risk of saturation and urgently require better site management and planning. And also, the proceeds of the Conservation Fund could be allocated to site management and preservation in order to ensure the long-term sustainability of these, as well as opening up new destinations to visitors. This is critical. If you look at the pie chart on the right of the chart, you will see that roughly 50% of the allocation would be to the conservation and preservation of sites, and roughly 25% would be to provide capital for sustainable tourism development projects. So the Tourism Strategy Group fulfills a role, not just being the voice of the industry and the interface between government and the industry, but it also is actively involved in the conservation of the sites and also providing seed capital for new tourism projects. So that is the key message that I'm going to leave with you, is that the creation of the Tourism Strategy Group and the creation of a conservation fund to enable that tourism strategy group to fulfill its very important mission in ensuring the sustainable future of Iceland's tourism product and, of course, achieving those targets that we talked about. We were going to have another speaker this morning, but unfortunately I've kept him in London because he's too busy at the moment, so forgive me, but I'm going to plough on. It would have been refreshing for you to have another voice, another speaker, but unfortunately you'll have to put up with me for a little bit longer. I'm now going to talk about attracting FDI and promoting investment in the tourism sector in Iceland. Now, I'm not going to do this in extenso, as Jan has already mentioned. The long-term strategy document, the FDI document, and the capsule situation analysis, the three pieces of work that we've been commissioned to do, will all be on the Promote Iceland website, and so you'll be able to access that and read it in your leisure. I would give yourselves about a week to read it, because it's a very extensive document. The International Monetary Fund defines FDI
as when one individual or business owns 10% or more of a foreign company's capital. So it's a 10%, that's not a ceiling, that's just a threshold. Obviously it can be greater than that, but it is that 10% threshold. Without going through these extensively, I think that the key factors for attracting FDI, obviously the most significant one is market size and potential. I mean, nobody is going to be attracted to invest in something if there isn't sufficient scale in the market to make it an attractive investment. So that is absolutely the starting point. But clearly, issues such as a friendly institutional and regulatory environment is very important. And obviously, if somebody invests in a country, they should have an opportunity to repatriate their capital and remission of profits. But also a friendly economic and political environment is also very, very important as well, as is productivity and work habits. Without an effective workforce, then it's very, very difficult and unattractive for people to invest in countries because they're not sure whether their product is going to be successfully managed and operated. How does Iceland score? Now, when I looked at this chart, I thought, well, scoring really well. But then I noticed that the previous chart has a different scale to this one. So I think that the next slide demonstrates a comparative analysis. So in terms of Iceland's score, which is the yellow bar on the chart, its market size and potential is at about a 50% mark at the present time. I think that the response that we've received and the development of the long-term tourism strategy will open up that market size and considerably increase its potential. The institutional and regulatory environment is still lagging behind where it should be. But I think that is because people's attention, for obvious reasons, have been hugely diverted in the last 2 or 3 years, to the extent that that environment now needs to be reviewed. And I gather the government is very much involved in reviewing that at the present time, even though it should be on holiday. Repatriation of capital and profit remits, again, somewhere behind the benchmark. So I think that there is work to be done in terms of looking at foreign direct investment from the point of view of perhaps incentives to encourage people to come invest here, and fiscal incentives in particular for capital investment and from a tax perspective. Infrastructure quality, Iceland is pretty much up to the benchmark. Economic and political stability, well ahead of the benchmark, and indeed with productivity and work habits and trade openness. So I think that this demonstrates that there's clearly a desire for Iceland to attract foreign direct investment, and in particular in the tourism sector. Just a quick look at the ingredients. If you look at the chart, you will see that inward FDI has fallen dramatically since 2007. There's obvious reasons for that. There's clearly been there's a nervousness associated with the financial collapse. But you know, those two events, the volcanic eruption and the financial crisis, has been enormously beneficial from Iceland's tourism perspective, because you received an enormous amount of free advertising as a result of it, because you were the talk of the world. And that is you know, something that has really enabled tourism to grow very, very fast on the back of free advertising, which is, of course, great to have. But more importantly, it has had an impact on foreign direct investment, which has been limited to the key trade sectors like metal, trade and commerce, transportation and fisheries. And
tourism as yet is not appearing on that list. Why do you need FDI? Why does Iceland need to attract it? Well, I think the key features here are it's growing your competitive advantage. It's enabling you to enhance your destination, whether that's the creation of new circuits, whether that's the creation of new accommodation facilities. These are all the key features that going forward that you'll need to be looking at in terms of supporting your long-term vision for tourism. Equally, the importance is the diversification of risk. The country, the individual stakeholders and asset owners in the country don't want to be solely responsible for the development of the tourism product in the country. The country has an enormous amount to offer, and we know that there are projects there, and I will touch on those very briefly in a minute, that there are projects there that could be done and could be done with the benefit of foreign direct investment. It offsets volatility in short-term cash flows, i.e. the avoidance of an asset bubble, if managed correctly. There's the aspect of knowledge improvement from the point of view of bringing expertise that doesn't necessarily exist in the country at the moment, but does exist in other countries who are interested in investing in tourism. It enhances the fiscal position because it brings higher tax revenues through the creation of new income streams. And there's a diversification of asset holdings, i.e. it's not all down to the country's domestic population to be responsible for the development. The disadvantages, of course, there'll be the danger of too much international ownership, i.e. losing sight of what the country's assets are, and the risk that provides of asset stripping. So if an investor, a foreign investor, decides to liquidate his investment, then those assets effectively are taken away from the country. The key enablers of FDI, obviously the macroeconomic, the bullet points on the left-hand side of the chart, I've already described. I think what we need to look at is the investment-specific side on the right-hand side of the chart. To enable FDI to take place, you need access to land and availability of development sites, including transparent property rights. The availability of investment-ready and proposed projects of sufficient scale and mass to appeal to the international investment community. The availability of economic, demographic and tourism sector performance data sets, and a positive reputation and risk perception. Now, I'm not going to be unkind and say that the financial crisis has had a serious impact on Iceland's reputation, but no doubt it has. And therefore, there needs to be some really positive work undertaken to improve its reputation and therefore its risk perception, because people think considering investment in Iceland might say, well, my investment may be at risk if there's another financial crisis. But I think, from what we've seen, that actually the economic trends are positive, and Iceland is making excellent progress in terms of its economic performance. I think I'll leave you to read those at your leisure, because again, I think it's a repeat of much of what I've already said. And in conclusion, really, we've looked at some possible projects and areas. And this was very much on the back of the team's
tour around Iceland to understand, otherwise we would get a very Reykjavik-centric view if we just came to Reykjavik and spoke to a few people. So for me, there was real value in exploring the other parts of the country to see what the opportunities might be. And of course, we believe that there's great potential in Reykjavik, and obviously fundamental to that, I think, is Harpa as a catalyst to grow the MICE segment, as I've already mentioned. But I'm not going to dwell on Reykjavik, you know it better than I do, but even I am coming quite familiar with it as well. The Golden Circle on the south, again, this has been a key feature of visitors to Iceland experience. It encapsulates so many of Iceland's natural features in a day's excursion, and therefore it is an absolute, has been an absolute wonderful asset as far as the Iceland experience is concerned. But of course, we don't want to repeat ourselves too often, but the site management of your key sites involved in that circuit is so important. We've been involved in a project at Skálabrekka, which is a mixed-use resort development, a very beautiful location, and we would like to see projects like that going forward. It's 20 minutes outside Reykjavik, it's in a great location, and it could be, again, a wonderful resort offering many different types of experience while there. And I think this is for me probably one of the key ones, in Snæfellsnes and the Westfjords. I mean, it's no doubt that the Westfjords are regarded as a fantastic natural location to undertake bird watching and fishing. This is special interest tourism, but if your thing is bird watching, if you're a keen twitcher, and if your thing is salmon fishing, then fishing is you don't care what you spend to do it, and those opportunities are very, very rich as far as the Westfjords are concerned. But I think within this area there's the opportunity to create a new circuit which is within a couple of hours of Reykjavik, which can incorporate new destinations, and also the possibility of developing a White River mythical spa, which again would be an alternative to the Golden Circle within close proximity of Reykjavik. And so these we believe are projects that could attract international foreign direct investment. And again, Akureyri in the northeast we've looked at, and we think that this is a very interesting area. Obviously its skiing potential is well known, but it's all a question of access, and I think that is something that needs to be addressed in the very near future. So really, you will see in our documentation, which will be on the web, all the different projects that we think are available to Iceland, and in summary, they are there to be developed. They are not yet at the right level of development. They need to be worked on, and they need to be formulated so that they can be presented to potential investors, and they can see immediately what the opportunity is. So that is me. Thank you very much indeed for listening to me. It's been a great experience working together for a year with Promote Iceland, and this is a wonderful way to bring our work thus far to a conclusion. Thank you very much. Thank you, Bernard, for your very thorough and interesting presentation of the survey being done. You will be at the panel after the presentations to take questions from the audience. Nú komið að kaffihléi, við ætlum að taka okkur 20 mínútur hlé, síðan höldum við áfram og það verða 3 stutt framsöguerindi flutt hér og síðan spurningar og svör frá panel. Gjörðu svo vel.
For those of you who might not have Icelandic as your mother tongue, and there are headsets here in the front for those of you who would like to use those headsets in the service that we are providing. Smá leiðrétting líka áður en við hefjum dansinn aftur. Það eru einhver smá margföldunar mistök í töflunni sem að Bernhard var með, sem sagt að hann hafði, það er margfaldasumma töluna með 10 og sérstaklega þegar verið að breyta 133 biljónum íslenskum eða milljörðum yfir í evrur, þá vantaði 1-0 í evru-dálkinn. En þetta er nú bara, hvað eru hérna faktor af 10 hér á Íslandi, það skiptir ekki öllu máli. En þið allavega þurfum svolítið að skoða tölurnar með það í huga að það kann að vera að margföldurinn hafi eitthvað mistekist. En þá er komið að því að kynna fyrsta ræðumanni í þessum umgangi og það er Svanhildur Konráðsdóttir, en hún er sviðsstjóri menningar og ferðamálasviðs Reykjavíkurborgar. Hún er jafnframt formaður ferðamálaráðs síðan frá árinu 2007 og er formaður stjórnar Ráðstefnu borgarinnar Reykjavík. Svanhildur situr í stjórn markaðsverkefnisins Iceland Naturally, Ísland allt árið og á sæti í fagráði Íslandsstofu ferðamál. Svanhildur hafði stund á námi í þessum heitir á útlenskunni Communication and Image Studies, sem hún þýðir sem samskipta og ímyndarfræði við háskólanni Kynnt í Canterbury á Englandi. Ég fékk viðbótar upplýsingar hana sem að ég var ekki alveg kláður hvort ég ætti að lesa, en það hafði eitthvað að gera með það að hún væri sem sagt, hún heklaði í frístundum og væri meistari í frístal kökubakstri. En ég er ekki sem þetta hafa átt að fylgja með, en láta hann að vera. Gjörðu svo vel, Svanhildur. Ágæti fundarstjóri, góðir gestir, góðan daginn. Ég vil nú þakka fundarstjóranum fyrir þessa frumlegu kynningu. Þeir sem þekkja mig kannski átta sig á því að þessi síðasti partur var tónlígi náttúrulega. En ég vil þakka fyrir tækifærið að fá hér í dag að fjalla mörkun og markaðsrannsóknir sem ég leyfi mér að kalla lyklað hagsæld og sókn í íslenskri ferðaþjónustu. Ég vil sömuleiðis fagna þessari úttekt og sumum eða mörgum þeirra tillagna sem að hér hafa verið kynntar í dag og ég mun á þessum stutta tíma sem ég hef reyndar lánaði Árni Gunnarsson mér 3 mínútur sá öðlingur, þannig að þó ég fari yfir að þá er það algjörlega með vilja og vitund, en þá mun ég tengja þessa umfjöllun við niðurstöðurnar sem að koma fram í skýrslu PKF og hafa verið reifaðar hér stuttlega fyrir kaffihlé. En langtímasýn og skýr stefnumótun eru algjörar grunnforsendur fyrir því að ferðaþjónustan geti vaxið á ábyrgan hátt og dafnað ókomna tíð. Ég tek því undir með skýrsluhöfundum að íslensk ferðaþjónusta stendur nú að mörgu leyti á mjög mikilvægum tímamótum. Og þessi tímamót kalla á afgerandi afstöðu til flestra grunnþátta sem henni tengjast. Tímamótin felast ekki síst í því að við getum nú sagt með sanni að ferðaþjónustan sé orðin ein af 3 meginstoðum íslensks atvinnulífs og efnahagslífs. Hún er orðin undirstöðu atvinnuvegur. Þetta er nú ansi langt orð. Og hvað þýðir það? Það þýðir í fyrsta lagi það að vertíðarhugsunin verður að heyra sögunni til. Sá tími er liðinn að menn geti bara beðið eftir því að torfurnar gangi inn á miðin, rauðst af stað og mokað upp þessum afla sem að birtist á einhvern náttúrulegan eða jafnvel yfir náttúrulegan hátt. Það þýðir í öðru lagi að við verðum að gera þá kröfu að rannsóknir á henni séu teknar jafn alvarlega og þær eru teknar í öðrum mikilvægum greinum, atvinnugreinum á Íslandi. Það þarf að skilgreina þær rannsóknir sem eru nauðsynlegar og láta framkvæma þær, sleppa mögulega þeim sem að svona væri gaman að gera, láta þær í það minnsta mæta afgangi. Við þurfum að hafa skýra sýn í þessum efnum þannig að greinin geti vaxið á sjálfbæran hátt og fengi sterka samkeppnisstöðu. Þetta þýðir, svo ég vitni nú í ungan fræðimann, Gunnar Þór Jóhannesson, sem talaði á hugvísindaþingi HÍ síðustu helgi. Hann talaði þar í áhugaverðu erindi líkindi ferðaþjónustu og dans. Þetta þýðir að sá tími er liðinn að við getum hallað okkur aftur og sagt eins og spilverkið gerði á sínu tíma. Nei sko,
Nei sko hvað það gengur vel hjá okkur. Nei sko hvað við hefum marga Íslandsvini. Nei sko hvað það reddast nú alltaf einhvern veginn fyrir rest. Við verðum að fara að spyrja okkur hvað svo, og það er það sem við erum að gera hér í dag. Hvernig ætlum við að stýra okkar málum þannig að 1 milljón ferðamenn eða fleiri verði ekki eyðileggingarafl, heldur í raun og sann uppbyggingarafl? Hverjir skilja mest eftir sig á fjármunum en minnstu átróðslu á viðkvæma náttúru? Þessir high yield, low impact ferðamenn sem hér voru nefndir fyrir kaffihlé. Hverjir hafa áhuga á að koma hingað vetur, hverjir vilja upplifa það sem hjálpar okkur að nýta betur fjárfestingar, mannauð, menningarverðmæti? Hvernig áfangastaður er Ísland og hvaða sögu ætlum að segja heiminum af okkur? Í svotgreiningunni sem var sýnd hér í morgun kemur eftirfarandi fram í skýrslunni. Það er að segja, það er lítið það sem tækifæri að vinna á fókuseraðri og ákveðnari hátt í markaðssetningu til þess að ná í þessa ferðamenn sem að við viljum ná í að skilja sem mest eftir sig, og aðeins að rifja upp hinn partinn í svotgreiningunni sem að snýra þessum þáttum sem ég er hér að ávarpa, og það eru veikleikarnir, að þessi markaðsvinna, þetta marketing og brand skilaboðin séu flókin, þau séu það sé hætt á því að menn misskilji þau skilaboð sem við viljum senda frá okkur. Ég ætla að byrja því að tala um markaðsrannsóknirnar og leyfi mér að teygja það aðeins yfir í svona almenna umfjöllun rannsóknir í ferðaþjónustu sem að mínu viti er gríðarlega brýnt mál að fjalla um. Byrjaði þess að nefna hér ferðamálaáætlunina 2011-2020 sem ég var nú svo heppin að fá að vinna að. Þetta er það sem að hún segir um rannsóknirnar. Það fer ekkert á milli mála hvaða áherslur hér er verið að leggja og það er verið að setja þessi verkefni og þessa vinnu í forgang. Og hér er það sem segir markaðsmál, það er reyndar ekki tekið kannski með jafn afgerandi hætti til þess að það sé mikilvægt að stunda markaðsrannsóknir, en það felst þó í þessum orðum og sérstaklega í tengslum við áhersluna á rannsóknir almennt. Ég hjó eftir í morgun, ég veist að fleiri hér í salnum hafa lesið fréttablaðið og leiðarann, þar sem enn og aftur er kallað eftir stefnu og menn tala um að það sé engin stefna. Þetta er auðvitað rangt, eins og við vitum. Það er í gildi stefna, það er skýr stefna sem felst í þessari áætlun. Spurningin er auðvitað þessi, hvernig erum við að framfylgja henni? En varðandi rannsóknarþörfina, langar maður til að bregða þessari glæru upp, en þetta er þarfagreining sem ferðamálastofa vann árið 2006. Og hún lítur hér að 4 þáttum, það er ferðamarkaðurinn, kannanir meðal ferðamanna, ímynd og viðhorf, þróun á ferðamarkuðum og svo framvegis, það eru þolmörkin, starfsumhverfið og hagræn ferðamennska. Þessi þarfagreining hefur ekki verið uppfærð síðan 2006, en það kemur reyndar fram í skýrslu sem ráðherra ferðamála flutti á yfirstandandi þingi að það stendur til að uppfæra hana og það er vel, það á að gerast í ár. En ég vil auðvitað benda á að vinnan verður ekki sérlega beinskeytt þegar þarfagreining fyrir rannsóknir er ekki uppfærð oftar en raun ber vitni. Í grunninn hins vegar er ásetningurinn og áherslurnar skýrar af hendi stjórnvalda. Mikilvægi rannsókna er viðurkennt og ítrekkað á öllum sviðum, en þrátt fyrir þetta og þrátt fyrir þessi þarfagreining þó liggi fyrir, þá er staðan að mínu mati algjörlega óásættanleg. Í áðurnefndri skýrslu ráðherra þá kemur fram að framlög hins opinbera til rannsókna og þróunarverkefni árið 2011 og 4 árin þar á undan voru heilar 100 milljónir á ári. Þrátt fyrir að umfang greinarinnar hafi vaxið eins og við þekkjum. Og þrátt fyrir að enginn geti lengur mælt því í mót að ferðaþjónustan sé orðin undirstöðu atvinnuvegur með tilheyrandi réttindum og skyldum. En þróun síðustu missera gefur nú sem betur fyrir tilefni til bjartsýni, því í fjárlögum 2012 að þá voru framlög til háskólans á Akureyri hækkuð 30 milljónir gagngert til að styrkja rekstrargrundvöll rannsóknarmiðstöðvar ferðamála og samhliða því þá hækkaði Háskóli Íslands sömuleiðis sín framlög. Önnur jákvæð teikn sem að tengjast rannsóknum að mínu mati er að með tilfærslu þessa málaflokks í nýtt atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti þá eru nú allar atvinnugreinar loksins sameinaðar undir einu ráðuneyti og ættu því að fá sömu meðhöndlun þegar kemur að
hagtölum sem dæmi og þá vonandi rannsóknum. Þessu ber sem sé að fagna þó enn sé langt í land, svo ég vil taka undir það sem Helena og Bernhard reynda sögðu hér áðan í sínum erindum. Það til fullt af upplýsingum, fullt af könnunum, en við erum ekki að nýta þær. Við látum gera þær, kannski notum við það nánast eins og einhvers konar reykskynjara. Ef það ekki rauð ljós sem að loga, að þá svona ýtum við meira og minna til hliðar og notum þær ekki sem það stjórntæki sem þær í raun og veru ættu að vera. Aðeins bara til að varpa þessu upp, þetta eru þessir helstu aðilar sem að opinberu aðilar, þar að segja sem gera kannanir og stundarannsóknir af einhverju tagi og Ferðamálastofa kemst næst í að birta einhvers konar heildstætt yfirlit en það skortir algjörlega leiðbeiningar það hvernig eigi að nýta þessi gögn greininni til framdráttar og ég reyndar eindregið þeirra skoðunar að mjög brýnt sé að skerpa á verkaskiptingu í samræmi við þessa þarfagreiningu sem við sáum áðan og það sé haldið utan þá einum stað hvaða rannsóknir eru gerðar sem tengjast íslenskri ferðaþjónustu og þannig best sé hægt að tryggja nýtingu gagna og nauðsynlega rannsóknaráætlun á öllum sviðum. En í þessu yfirliti sem ég nefndi áðan, þessum 100 milljónum sem kom fram í skýrslunni, að það var ekki tekið til þeirra markaðsrannsókna og kannana sem eru gerðar. Íslandsstofa hefur á síðustu 3 árum haldið utan þær markaðsrannsóknir sem þó hafa verið gerðar, til dæmis í nefni eftir 2009 eftir hrunið og síðan sambærilega könnun sem að verkefnið Inspired by Iceland lét gera eftir gosið í Eyjafjallajökli og síðan hefur samstarfsverkefnið Ísland allt árið haldið áfram á sama grunni, þannig að við erum komin með einhverjar 4 kannanir held ég að sé rétt eða jafnvel 5 sem eru sambærilegar eða hægt að rekja. Þetta yfirlit nefndi heldur ekki þær kannanir sem Iceland Naturally hefur gert, en það nú það markaðsverkefni sem býr sennilega hvað best að upplýsingum sína markaði og þar að segja sem opinberir aðilar koma að og þetta hefur verið gert frá árinu 2000 og þar er Norður-Ameríkumarkaður greindur. En af aðilum sem nýta opinbert fé til verkefna eða rekstrar þá sennilega upptalið í raun og veru þeir aðilar sem að gera markaðsrannsóknir. Það þó þetta rétt að nefna að þessar brottfararkannanir og viðhorfskannanir sem eru gerðar hér innanlands þær nýtast auðvitað eða eiga nýtast mjög vel í þessu samhengi. Það hins vegar mjög nauðsynlegt að halda því til haga að einkafyrirtæki og þá nefni ég, og ég held að halli ekki á nokkurn mann, að þá nefni ég Icelandair sem að ber höfuð og herðar yfir aðra að þessu leyti hefur unnið heimavinnuna sína miklu betur heldur en opinberir aðilar og hafa sett mun meiri fjármuni í markaðsrannsóknir og fyrirferð kynningarstarfs þessar aðila á mörkuðum hefur verið miklu meira en einhver heildstæð markaðsherferð fyrir Ísland þar að segja þar til hugsanlega Inspired by Iceland kom til sögunar. Nú aðeins að megin niðurstöðunum frá PKF, þau segja réttilega að einn helsti veikleiki núverandi markaðssetningamódels fyrir Ísland sé skortur á góðum upplýsingum og markaðsgreiningum og brýning þeirra að vaxtartækifæri fyrir íslenska ferðaþjónustu liggi meðal annars í að stórauka áhersluna á þessa þætti réttmæt. Stjórnvöld og lykilaðilar eins og Íslandsstofa verða að taka hana mjög alvarlega. Því auk þess að vera forsenda fyrir því við getum haldið úti áhrifaríku og markvissu markaðsstarfi getur fræðasamfélagið, þó stundum virðist vera himinn og haf á milli markaðsfólks og fræðimanna, að þá getur það sannarlega verið skapandi afl í þróun ferðaþjónustu og hjálpa til við að líta gamalkunnug viðfangsefni ferskum augum. En þá ætla ég að snúa mér að, þetta fjörugt, snúa mér að hinum þættinum sem ég ætla að nefna hér eða fara hér yfir í dag og það mörkunin. Það í rauninni kjarni málsins. Hver sagan? Hver eru skilaboðin? Árangur markaðssetningar byggist einnig á öðru grundvallaratriði þar að segja við séum klára á því hvaða sögu við erum að segja. Undir hvaða merki förum við fram og hvernig tryggjum við að innihald þeirra skilaboða sem við sendum út marki okkur sérstöðu og það sem meira nú umvert byggi á sannindum. Rifjum aftur upp hvað skýrslan góða segir að skilaboðin séu ekki skýr og þau gefi tilefni til þess að fólk ruglist á því hver raunverulega íslenska sagan sé. Ég ætla aðeins að staldra hérna við þó að þetta sé nú ekki vettvangur til að fara út í djúpar greiningar á brandi en ég get ekki annað en að
leyfa mér að fara hér í örstuttar orðskýringar, þannig að við séum nú öll á sömu blaðsíðunni. Margir hafa mjög sterkar skoðanir á því hvað notað yfir brand eða branding. Ég sem sagt kýs að nota orðið mörkun eins og kemur fram í yfirskriftinni í stað enska orðsins branding. Brand með litlum staf merki eða auðkenni, það með öðrum orðum nokkuð konar logo og það má segja að það getur verið notað til að aðgreina Ísland frá öðrum samkeppnislöndum. En merki með litlum staf, eða það að segja brand með litlum staf, segir hins vegar ekkert það hvaða hugmyndir eða tilfinningar við berum til auðkennisins, hvert orðspor eða staða þess á markaði. Enska orðið brand með stórum staf, og það það brand sem ég að tala hér í dag, nær yfir þessi atriði. Það að segja uppbyggingu auðkenna. Við uppbyggingu auðkenna mikilvægt að tryggja að þau hafi sterka og jákvæða einstaka stöðu í huga eða minni viðskiptavina, sama borið við lausnir samkeppnisaðilana. Og þegar ég tala mörkun, að þá það allar markaðsaðgerðir sem að stuðla því að móta og miðla þessu brandi. Í síðasta mánuði fengum við hjá Höfuðborgarstofu til okkar einn fremsta ímyndar og mörkunar sérfræðing á heimsvísu, Timo Moilanen. Hann fjallaði nú ýmis grundvallaratriði þegar kemur að mörkun áfangastaða sem að ég hef ekki svigrúm til að deila með ykkur hér í dag. Ég held nú reyndar að margir sem hér í dag hafi verið á þeim fundi. En mér langar aðeins til að varpa hér upp nokkrum lykilatriðum sem vert að hafa í huga og komið fram í hans máli. Það að segja auðkennið, brandið verður til hjá neytandanum, þeim sem upplifir, og þegar nægilega stór hluti markhópsins upplifir eða skynjar viðfangið eða áfangastaðin í okkar tilfelli á sambærilegan hátt. Og svo enn og aftur að mörkunin markvissar og heildstæðar aðgerðir sem stuðla að þessari upplifun eða skoðun. En þetta ekki nýtt, þetta ekki eins og við séum hér í dag í fyrsta sinn að heyra það að við þurfum að hafa skýra sýn á brandið okkar og við þurfum að hafa skýra sýn á það hvernig ætlum við að móta það og miðla því. Ímynd Íslands. Það liggur nú að það ekki nokkuð maður þorað að tala ímynd Íslands síðan árið 2008 þegar en illræmda ímyndar skýrsla kom út og ég get kallað hana illræmda því ég átti aðild að því að semja hana. En þar var gerð tilraun til þess að kortleggja þessa ímynd Íslands undir yfirskriftinni styrkur staða stefna og staðreyndin var sú að sú skýrsla í fyrsta sinn kortlagði það hvað við höldum eða héldum á þeim tíma okkur sjálf. Hvaða sjálfsmynd höfðum við sjálf og í fyrsta lagi og í annan stað hvaða mynd vildum við að útlendingar, að gestir okkar upplifðu af okkur. Og það voru þær niðurstöður sem meðal annars fóru afar mikið fyrir brjóstið á fræðimönnum og fleira fólki og kannski verðskuldað, en það verður mjög áhugavert að gera sambærilega könnun í dag og vita hvort að myndin sem við höfum á okkur sjálfum, sem innihaldið í söguna meðal annars sem við ætlum að segja, hafi breyst að verulegu leyti. Ég vil aftur tengja við ferðamálaáætlunina sem að skýrt og gagnlegt plagg og ætti að vera miklu meira notuð. Meðal aðgerða í markaðsmálum kveðið á að skilgreina skuli sérstöðu Íslands. Greinendurnir hjá PKF, þeir hafa samt óneitanlega rétt fyrir sér, þó þetta sé ekkert nýtt. Það að segja mestu leyti. Þegar þau segja að hingað til hafi mörkun eða branding fyrir Ísland verið tilviljanakennt og ekki byggt á djúpum eða víðtækum markaðsrannsóknum. Undantekningin eins og ég gat hér áðan að mínum að til Iceland Naturally, það verkefni sem ég þekki ágætlega vel. Og ég vil halda því fram að verkefnin Inspired by Iceland og síðan áframhaldið, má segja, undir merkjunum Ísland allt árið. Það séu sérst undantekningar frá þessari reglu, skulum við segja, þó að þau séu þetta bundin við tiltekinn ramma og eignarhald. Ég spurði áðan hvað svo, og það þessi spurning sem að brennur á okkur öllum. Hvernig ætlum við að tryggja ábyrgan vöxt og ná í verðmætustu viðskiptavinina? Ef við vitum ekki hvaða sögu við ætlum að segja og undir hvaða merkjum sá leiðangur farinn, hann nokkurn veginn dæmdur til að enda illa. Skýrmörkun og samstilltir kraftar skipta þar sköpum og árangur næst þegar langtíma áætlanir og stefnumótun byggja á ítarlegum upplýsingum og þekkingu. Þegar skipulag og utanumhald skýrt og haghafar sameinast megin markmið og leiðir. Þó svo ég sjáum nú kannski ekki alveg að það gerist á morgun að þetta módel sem hér var kynnt fyrir kaffið verði til með svona einn
vettvang og eina rödd, þá held ég að við ættum að stefna í það minnsta að því að tala sem næst einum rómi. Meginniðurstaða PKF í þessum sama anda. There is an urgent need to consolidate and simplify the current brands to ensure that Iceland projects a consistent image and messages across all channels in order to avoid confusion and achieve more efficient use of funding. Kjarni málsins þessi. Þau tímamót sem ég nefndi hér áðan að ég teldi að ferðaþjónustan stæði á felast ekki síst í því að við erum nú í fyrsta sinn komin með auðkenni, vísi að mörkun og grunntólinn í verkfærakistuna sem virðast vera að virka. Inspired by Iceland auðkennið og mörkunarvinnan því tengd að mínum mati algjörlega frábær og hefur allt til að bera að vera reglífar auðkenni, reglífar brand, yfirskrift og innihald fyrir áfangastaðinn, framleiðslu og upprunalandið Ísland. Ég tek því heils hugar undir þessa tillögu sem kemur fram í skýrslunni hvað varðar Inspired by Iceland. Það hefur þegar sannað gildi sitt í fleiri skilningi en bara með alþjóðlegum viðurkenningum og verðlaunum þó að þær séu auðvitað afar sætar, en ferðaþjónusta, menning, skapandi greinar, framleiðsla af íslenskum vörum og þjónustu, allt getur auðveldlega að mínum mati fallið undir þennan hatt og þau gildi sem hann stendur fyrir. Og ég verð nú að deila með ykkur, það fylgdi mig mikilli bjartsýni í síðustu viku þegar að ég og fleiri feðraði Íslandsstofu í ferðamálum fengu fregnir af því að íslenski saltfiskframleiðendur og seljendur suður í Evrópu var orðnir mjög spenntir fyrir því að kynna sína vöru undir merkjum Inspired by Iceland. Ég hugsa með loksins, nú erum við á réttri leið, það eitthvað að gerast að viti. En enn sem komið þá Inspired by Iceland formlega eign aðildarfélagana að því verkefni og Reykjavíkurborg einn af þeim eigendum. Og vegna umfangsverkefnisins og fjármuna sem í það eru settir, ég veit ekki hvort menn átt að segja á því að fjármunir verkefnisins á ári það bil þrefaldir þeir peningar sem Íslandsstofa hefur í almenna markaðssetningu og af þeim fjármunum þarf Íslandsstofa líka að kosta starfsmenn, sem sagt laun og rekstur. En vegna þessa umfangs meðal annars þá ekkert að undra að það hafi smám saman verið að taka yfir sem hið eiginlega Íslands auðkenni, brandið með stórastafnum. Það það bil 18 mánuðir eftir að 3 ára samstarfsverkefninu Ísland allt árið og þar með af þessu afmarkaða eignarhaldi á auðkenninu. Ég ætla að láta það verða mín lokaorð hér í dag að hvetja Íslandsstofu til þess að láta það formsatriði ekki tefja sig frá því að vinda sér í þá mikilvægu vinnu að móta stefnu og aðgerðaáætlun fyrir mörkun með Inspired by Iceland sem fyrsta alvöru og allsherjar auðkenni Íslands. Takk ykkur fyrir. Flottur endir, Svanhildur, mæltu kvennaheilust. Ég kynni það næsta ræðumann, Árna Gunnarsson, sem ætlar að fjalla hér umgjörð ferðaþjónustunnar í takt við tímann. Hann framkvæmdastjóri Flugfélags Íslands og formaður samtaka ferðaþjónustunnar. Árni fæddur með ferðaþjónustu gen og hefur allan sinn starfsferil starfað innan ferðaþjónustunnar á mörgum sviðum bæði hér heima og í Þýskalandi. Þar sem hann menntaði sig, hann með meistaragráðu í hagfræði frá háskólanum í Augsburg og starfaði þar skeið að ferðamennsku eða ferðaþjónustu. Hann hefur verið framkvæmdastjóri Flugfélags Íslands frá árinu 2005 og hefur verið formaður samtaka ferðaþjónustunnar síðastliðin 5 ár. Gjörðu svo vel, Árni. Já, fundarstjóri, góðu fundarmenn. Ég ætla að fjalla hér aðeins umgerð ferðaþjónustunnar og það jú hlutverk samtaka ferðaþjónustunnar og það það sem við sem erum í þeim samtökum erum að vinna dagstaglega, það umgerðin. Hvaða umhverfi okkur skapað og hvernig getum við bætt það umhverfi. Þannig ég ætla að fara hér yfir nokkra þætti og byrja þar á innviðunum bara sem slíkum. Ég vil nota aðeins smá tími að fara yfir skattkerfið. Ég get ekki alveg orðabundist út af því. Svo fara aðeins inn á stjórnskipulagið og þá aðeins þessar hugmyndir PKF, skýrslunnar og ég lít á þær
niðurstöður sem upphafa ákveðinni vinnu og skýrslan sem að liggur hér fyrir. Þetta mjög góð grunnur sem við getum unnið með áfram. Ég vil líka fara yfir framtíðarsýn SAF til 2016 og að lokum forgangsverkefni sem við settum okkur í ákveðinni stefnumótun sem SAF vann fyrir rúmu ári síðan. En ef við byrjum á innviðunum, þá verði ég að taka undir það sem kom fram hjá Svanhildi hér áðan, að rannsóknir í ferðaþjónustu eru af allt of takmörkuðu leyti. Við þurfum að setja okkur á sama stall í þeim efnum og aðrar atvinnugreinar. Ef við horfum bara til dæmis til þess að í sjávarútvegi, bara hjá einni stofnun, þar að segja Hafrannsóknastofnun, vinna 170 manns að rannsóknum í sjávarútvegi. Og til samanburðar að þá, ef ég get mér rétt til, að þá hefur reyndar rannsóknarmiðstöð ferðamála verið aðeins að vaxa og með auknu fjárframlagi, en þar sýnist mér vera 5 starfsmenn og ég held að ekki allir séu í fullu starfi. Hvort tekið að mestu leyti borgað af hinu opinbera, en gjaldeyristekjur af ferðaþjónustu eru um 20% af heildargjaldeyristekjur þjóðarinnar og sjávarútvegurinn ef ég man rétt í kringum 25%. Þannig að þarna mjög ólíku saman að jafna og hér þurfum við virkilega að gera gangskur í því að auka fjármagn og ég sá hér áðan listan yfir þær rannsóknir sem hefur verið skilgreindar sem að Svanhildur benti hér á og það vissulega góður listi, en ég held að við þurfum líka að skoða kannski ekki bara þolmörk á náttúru, heldur líka þolmörk íbúalandsins. Svona einhvers konar félagshagfræðilega úttekt á því hvernig við vinnum samspil íbúa og gesta sem koma til landsins. Ég held að þetta sé orðið spurning sem við þurfum að velta fyrir okkur af auknu mæli og taka meira alvarlega. Annað sem að skiptir verulega miklu máli og það tengist þá efnahagslegum áhrifum ferðaþjónustunnar, en það eru ferðaþjónustureikningar sem hafa verið gerðir á Hagstofunni að undanförnum árum, í fyrsta skipti 2008 og það var mikið fagnaðarefni, en þau tíðindi báru síðan að Hagstofunni núna síðasta í haust að ákveðið hefði verið vegna fjárskorts að leggja þessa ferðaþjónustureikninga af. Þetta náttúrulega algjörlega ótækt og við höfum reynt að vinna í því með ráðuneytinu að þetta verði aftur sett á laggirnar og ég vonið til þess að það verði nú gert því að skilningurinn í ráðuneytinu fyrir hendi að þetta sé mikilvægt fyrir okkur. Nú, uppbygging ferðamannastaða og fjármögnun þeirra, það komið aðeins inn á þetta í skýrslunni varðandi Conservation Fund og slíkur sjóður að vissu leyti til staðar í dag, framkvæmdasjóður ferðamannastaði, en hins vegar hefur fjármögnun þess sjóðs eins og var hugsuð í upphafi verið í nokkurs konar skötu líki með þessum gistináttaskatti sem var sett á og ég geld aðeins varhug við þeim hugmyndum sem að koma fram í skýrslu PKF varðandi það að hér verið sett á einhvers konar komugjald. Dæmin sem að þeir tóku voru úr löndum sem við kannski berum okkur ekki alla jafnan sama við. Það var minnst í skýrslunni minnst á Bútan og Galapagos og ég held að maður þarf að velta aðeins fyrir sér hvers konar komuskattur væri settur ef hann væri til dæmis á lönd í Vestur-Evrópu sem að við teljum okkur yfirleitt tilheyra. Og þar í engu landi sem ég þekki til í Evrópu boðið upp á slíkt gjald. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að velta fyrir okkur hvort að svona fjármögnun sé eðlileg eða hvort að við horfum til einhverja annara leiða sem við höfum verið að velta fyrir okkur og eru færar og við notum í öðrum löndum í kringum okkur. Nú að síðasta lagi kannski varðandi innviðina, þá vil ég aðeins fjalla skipulagsmál og þær umsóknir sem hafa borist í framkvæmdasjóðinn, þær hafa margar hverjar einkennst af því að það vantar skipulag á svæðunum. Og þá velti ég fyrir mér hvort að það geti verið að einn þátturinn í því liggi einfaldlega í stærð sveitafélaga. Ég hér með kort af fjölda sveitafélaga á landinu, en þau eru 75 talsins. Það eru semst 75 sveitafélög í landinu. Þar af rúmlega helmingur af 42 með færri en 1000 íbúa. Tek dæmi bara af Bláskógabyggð, þar sem eru helstu ferðamannaperlur landsins, Gullfoss, Geysir, Laugarvatn, Þingvellir og fleiri perlur á því svæði. En það er sveitafélag með færri en 1000 íbúa. Og maður velti þá einfaldlega fyrir sér þar sem að þetta sveitafélag þarf að standa undir skóla, það þarf að standa undir ýmiss konar sameiginlegri þjónustu við íbúa þessa sveitafélags, hvort það geti verið þrátt fyrir að ég efist ekki góðan vilja og vilja til að vinna faglega, að það geti verið einfaldlega að það vanti fjármagn til að stunda
góðar rannsóknir og ítarlega vinnu til þess að góð skipulagsvinna geti átt sér stað. Og þá maður að velta fyrir sér hvort að ríkið þurfa að koma frekar að þessum málaflokki eða einfaldlega að sveitarfélögin þurfi að vera stærri. Það eru líka 6 sveitarfélög í landinu sem eru með færri en 100 íbúa. Þannig að þetta ákveð mynd sem mér finnst gott að hafa í huga og velta fyrir sig hvort að þarna sé eitthvað sem við þurfum að vinna í og þarna getum við auki fagleika í vinnubrögðum með því einfaldlega að skoða stærð sveitarfélag eða hvort að þessi málaflokkar sem við höfum verið að tala á pólitísku vettvangi stöðugt tala að færa fleiri verkefni til sveitarfélagana. En ég velti fyrir mér hvort að þau séu burðu til að taka aukin verkefni að þessir meðan að stærð þeirra ekki meiri heldur en raun ber vitni. Nú að næsta málaflokki, það skattkerfi sem hefur okkur verið mjög hugleikið núna á undanförnum mánuðum, sérstaklega fyrir áramót. Þetta mjög flókið umhverfi og niðurstaðan í virðisaukaskattsmálinu sem við fjölluðum hér síðastliðið haust, hún flækti kerfið enn meira. Það gerir það verkum að ferðaþjónustu aðili sem býður upp á gistingu, mat, áfengi og hugsanlega einhvers konar leiðsögn eða hestaferð eða leið á vélsleða, að hann þarf að gefa út reikning til viðskiptavina síns með 4 mismunandi virðisaukaskattsstigum. Það að segja áfengið með 25,5, gistingin verður þá með 14% frá með september, matur með 7% og ef hann býður upp á hestaferð með leiðsögn, að þá það án virðisaukaskatts. Ef hann hins vegar leigir honum vélsleða gestinum án þess að vera með leiðsögn, þá það eignalega og greiðist á 25,5% virðisaukaskattur af því. Þannig að kerfið gífurlega flókið og við þurfum að vinna í því að laga þetta. Nú fyrirvari breytinga, við fjölluðum mikið þetta á síðastliðnu hausti og fjárlögur ákveð með stuttum fyrirvara fyrir hvert ár í senn og þetta umhverfið sem mjög erfitt að lifa við þegar mikla kollsteypur eru settar inn í fjárlögin eins og fyrirhugað var á síðastliðnu ári. Nú annað sem okkur mjög hugleikið, það svört atvinnustarfsemi. Háir og flóknir skattar, þeir hvetja til undanskota og ríkisskattstjóri staðfesti það nú nýverið á nefndarfundi Alþingis, þar sem hann sagði einfaldlega að þeir sem skjóta undan í skatti, að þeir gefi einfaldlega upp að þeir réttlæti það með flóknu kerfi og að skattar sé einfaldlega allt á háir. Og gífurlega mikill fjöldi leyfislausra gistingar fyrir hendi og sýslumenn og lögreglustjórar, þeir hafa mjög lítið eftirlit og skattur mjög takmarkað. Við sjáum hér á einni síðu sem að selja gistingu í Reykjavík að það eru 644 staðir taldir upp, 644 staðir, en útgefin leyfi í Reykjavík hjá lögreglustjórunum samkvæmt heimasíðu hans 100. Þannig að hlutfallið hér á milli alveg geigvænlegt og það að lögreglustjóri ger ekkert í þessu því að hér á þessari síður einfaldlega hægt að finna brotamennina, þeir auglýsa sig þarna sjálfir með mynd af sér, það hægt að finna vitnin að brotinu, þau gefa þarna komment neðar á síðinu hvernig var að gista hjá brotaþolanum og staðsetning húsnæðisins líka fyrir hendi. Þannig að hér ótrúlegt að ekki sé neitt unnið í þessum málum meðan að þetta svona bersýnilegt á netinu fyrir framan okkur. Og þá kemur ég kannski að þættinu sem við erum að ræðum hér, mér að falið svona ræðum í dag, það að segja stjórnskipulagið. Það hefur orðið mikið breytingar á ráðuneytunum á undanförnum árum og ég fór að skoða það ráðuneyti sem nú með ferðamál og ég verð að viðurkenna þegar ég fór inn á vefinn að þá hafði ég ekki kynnt mér vel undir hvaða skrifstofu ferðamál féllu og það var svona svolítið leit þegar ég fór af stað og ég sá að það var skrifstofa sjálfbæra nýtingar og ég fór þangað inn og leitaði að starfsmanninu sem við farið á milli ráðuneyta frá samgönguráðuneytinu yfir iðnaðarráðuneytinu og núna í atvinnu- og nýsköpunarráðuneyti og þess vegna leitaði ég bara nafni starfsmannsins til þess að athuga hvort að ég væri nú á réttum stað. En svo var ekki því að þarna var ég með sjávarútveg og orka. Svo fór ég í skrifstofu afurða og þar var talin upp landbúnaður en ekki ferðaþjónusta og svo skrifstofu viðskiptahátt en þar var talin upp fjármál.
Fjórða skrifstofan hins vegar skrifstofa atvinnuþróunar og það ekki minnst á ferðaþjónustu í þeirri upptalningu sem talið undir, flokkast undir þann málaflokk, en ég fann hins vegar starfsmenni þar undir, þannig ég leitaði betur og þar í undirmálsteksta talað að svo sem ferðaþjónusta til undir þessa skrifstofu. Þannig að ekki fær nú ferðaþjónustan mikið vægi í þessu nýja ráðuneyti, allavega ekki miðað við hvernig vefur ráðuneytisins settur upp. Tvær helstu stoðir íslenska ferðaþjónustu tilheyra sitt hvoru ráðuneytinu, annars vegar Ferðamálastofa, atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu og Íslandsstofa í rauninni kannski tilheyrir ekki, sjálfstæð stofnun, stjálfstætt batteri, en hefur fulltrúa frá utanríkisráðuneytinu í sinni stjórn og velti fyrir sig hvort að þetta sé gott skipulag. Hugmynd, hér sjáum við hvernig skipulagi dregið upp af PKF af núverandi skipulagi, þetta tiltölulega flókið fyrirkomulag og við sáum áðan mynd sem þeir draga upp og tillögur sem þeir gera að breyting á þessu. Ef við förum aðeins yfir þær tillögur, þá gert ráð fyrir þessu Tourism Strategy Group, eða sem ég kalla stefnumarkandi ráð ferðaþjónustu, að verði formulerað og þar verði fulltrúar bæði opinbera og einkageirans. Þar verði forgangsröðun á forsendum ferðaþjónustu. Íslandsstofa og ferðamálastofa gegni áfram lykilhlutverki og markmið að stjórnvöld tali einni röddu. Á sama tími gert ráð fyrir að ferðamálaráð falli þá niður og þessi Tourism Strategy Group kom í staðinn. Þetta gæti verið mjög til framfara og dregin mynd sem þeir draga upp þessi hér. Ný mynd með stefnumótandi ráð sem vinnur þvert á ráðuneyti og stofnanir. Hætta gæti hins vegar verið á því að þetta ráð yrði veikt og gæti ekki unnið þá vinnu sem þarf til að gera þetta leiðandi afli. En til viðbótar, eins og ég segi, þarf ferðaþjónustan að fá meira vægi inn í ráðuneyti atvinnumála. En ég leyfi mér að draga upp aðeins einfaldari mynd af þessu fyrirkomulagi og þetta rauninni bara mín hugmynd sem ég datt í hug svona áður þegar ég var að undirbúa mig fyrir þessa kynningu og þá velti ég fyrir mig hvort að þetta geti kannski verið einfaldari mynd og hugsanlega betri, þar að segja einn ráðherra fer með málaflokkin í heild sinni en ekki 3 til 4 ráðherrar. Velti þarna fyrir mig hvort að það sé réttlætanlegt að sameina Íslandsstofu og ferðamálastofu og stefnumarkandi ráð taki þá mið af fulltrúum úr greininni og frá rannsóknarmiðstöð ferðamála. Því að rannsóknarmiðstöðin, og við erum að tala hér mikið um rannsóknir og þörf á því og ég held að sé lykilatriði að rannsóknarmiðstöð ferðamála komi þá vel að þessu ráði. Þetta finnst mér vera svolítið einfaldri mynd og eins og ég sagði áðan þessi skýrsla sem ég met hana þannig að hún sé svona til umræðu og til að byrja vinnuna og ég dreg þess vegna þetta upp svona sem möguleika en ég legg áherslu á það að mér finnst þessi Tourism Strategy Group vera góð hugmynd og gæti sameina kraft okkar undir einni röddu. Ef við fer síðan aðeins yfir framtíðarsýn SAF til ársins 2016 að þá settum við okkur megin markmið til þess árs. Ég ætla að fara bara hratt yfir þetta, það betri nýting skilar góðum hagnaði, fjölbreytt flóra af lausnum og þjónustu á öllum sviðum ferðaþjónustu, ferðamannalandi Íslands í fremstu röð fyrir sjálfbærni og lífstíl. Hvað þarf til? Forsendurnar, sterka innviði, samgöngur og aðstæða til fyrirmyndar, menntun, gæðavottun, samstarf, skýrt regluverk og fagleg greiningavinna, markvisst markaðs- og þróunarstarf. Og forgangsverkefni sem komu síðan út úr þessari stefnumótun eru eftirfarandi. Það verkfærakista sem við þurfum á að halda. Hún þarf að hafa bæði vöruþróun á sinni könnu og markaðsmál. Þróun heilsárs áfangastaða. Hvað opið, hver varan, hvað erum við að gera, hagtölur og kannanir, öflug rannsóknarmiðstöð og markaupagreining. Þetta erum við búin að fara yfir hérna í dag. Vakinn, við viljum að 75% af fyrirtækjum í ferðaþjónustu séu í gæðakerfi og þá vakinn eða einhverju öðru slíku kerfi. Efla flug til landsins allt árið, stuðningu við auki flug til yfir vetramánuðina, Route Development Fund sem hefur verið komið á laggirnar. Ráðstefnulandið Ísland, Mýtin Reykjavik og ráðstefnu skrifstofa Reykjavíkur er mjög gott skrefið þá átt og þar hafum við náð miklum árangra á stuttum tíma til að laða fleiri ráðstefnum til landsins og svo þetta Ísland allt árið.
Ég ætla hérna aðeins í lokin út af því að mér hafa falið að fjallum hérna stjórnskipulag, ætla að sýna smá myndbrot. Þar embættismaður, hérna kona sem metnaðarfull og vill leggja sitt að mörkum en fær ekki alveg skilning ráðamanna sem hún að ræða við hvað hún vill gera. En auðvitað ég þakka ég fyrir mig. Well, quite honestly, Minister, I want a job where I don't spend endless hours circulating information that isn't relevant about subjects that don't matter to people who aren't interested. I want a job where there's achievement rather than merely activity. I'm tired of pushing paper. I want to be able to point to something and say, I did that. I don't understand. I know, that's why I'm leaving. Surely not saying that the government of Britain is unimportant. No, it's very important. It's just that I haven't met anyone who's doing it. Þakka þér, Árni. Þá komið að síðasta framsöguerindinu og það Magnús Oddsson sem ætlar að fjalla hér móttöku á milljón í sátt við þjóð. Magnús Oddsson á að baki langan og farsælan feril innan ferðaþjónustunnar eða allt frá árinu 1974, lengst af við ferðaskrifstofu störf og flugrekstur bæði hér á landi og erlendis, en frá 1990 var hann ferðamálastjóri í 16 ár og hann meðal hans núna stjórnarformaður í Ágolf Æsland. Magnús, gjörðu svo vel, gáttu í pontu. Það gaman að segja eitthvað á því að hér inni eru eitthvað rúmlega 250 manns, við töldur reyndar ekki alveg, það eru 260 manns bókað sig og það eru 60 manns sem hafa verið að fylgjast með fundunum á netinu, vefnum. Gjörðu svo vel. Það þessi hérna, ræðin ekki segja þessu að hérna. Fundarstjóri, góðu fundarmenn. Ég ætla nú að byrja á því að afsaka sjálf á mig að ég hef verið að berja svolítið við hæsi og ég vona nú að þið svona umberið það. Nú ef ekki þá eru tveir möguleikar og það að menn yfirgefi salinn sem get ekki eða þá að ég hætti og við sjáum hvað gerist. Það nú einu sinni þannig að samkvæmt skýrslu PKF sem hér hefur verið kynnt, þá það þeirra niðurstaða, þrátt fyrir það sem þeir benda á, að íslensk ferðaþjónusta verði áfram nokkuð magndrifin að minnsta kosti næstu 1 til 2 áratugina með áherslu á aukið framboð, flugsæta og gistingar. Enda hafa stjórnvöld og einkaaðilar sett fram áætlanir í þá veru. Á öllum tímum hafa verið sett fram spurningar hvort sjálfgefi sé, arðbærast og sjálfbærast að lögð sé svo rík áhersla á magn, hvort aðrar áherslur eigi að vera þyngra. Þessar spurningar koma skýrt fram í skýrslunni og mikið það rætt mikilvægi þess að koma með aðrar áherslur. Markmiðin eru skýr, en spurt hefur verið á móti hver væru þá þau markmið í tekjum, arðsemi og atvinnusköpun og hvernig það ná þeim ef drægi úr magnaukningunni. Varan samkeppnishæf með hærri verðum í stað magnaukningar? Fylgni á milli fjölda og arðsemi? Hvenær væri þá komið að þeim fjölda sem arðbærastur? Enda fjöldi og magnaukning ein af leiðunum en ekki markmiði sjálfu sér. Hvenær íslensk ferðaþjónusta sjálfbærust? Á hvað ber að leggja mest áherslu? Benda má á að tækist til dæmis að lengja meðaldur gesta okkar 1 dag í landinu, 1 dag. Þá myndi það skila 12 milljörðum í viðbótar gjaldeyristekjur. Það ef til vill komið að nýju átaki One More Day. Hér verður ekki rætt forsendur áætlana PKF í magni eða hver raunsæjar það eru. Með tilliti til okkar möguleika í vaxandi samkeppni og fleira en aðeins mynd á að magnaukning
á sér mögulegan endapunkt, einhvers staðar í framtíðinni. Sá mögulegi endapunktur gæti eðlilega legið í skorti á eftirspurn, minni kaupgetu og mörgum öðrum ástæðum á okkar mörkuðum, samspili verðs og gæða og þeim takmörkunum sem snerta framboð vörunar. Þannig gæti hann legið í þolmörkum lands eða þjóðar. Þar liggur ef til vill stærsti áhrifavaldurinn hvað snertir þolmörk gagnvart magninu þegar upp staðið. Það að segja þolmörk þjóðarinnar og þolmörk landsins. Því hvað sem öllum áætlunum líður, þá verður þessi magnaukning aldrei að veruleika nema sátt við landið og þjóð. Samkvæmt skýrslunni gert ráð fyrir að taka þurfa á móti og þjóna 1,3 milljón erlendra gesta árið 2020 eða eftir sirka 8-10 mánuði. Þá gera skýrsluhöfundar ráð fyrir því að taka þurfa á móti og þjóna 1,8 milljónum árið 2030. Þessar tölur eru að vísu lægri en áður hafa verið nefndar og samkvæmt þeim myndi draga úr hlutfallslegri aukningu sem hefur verið hér frá 1980 þar sem magnið hefur tvöfaldast á hverjum áratug. Ég mun hér ganga út frá þeim tölum sem nefndar í skýrslunni enda hún til umræðu. Þó færa mætti rök fyrir því að þróunin gæti mögulega orðið önnur. Byrjum þá aðeins á sáttinni við þjóðina. Allt frá því á 7. áratugnum hafa heyrst raddir nauðsyn þess að sporna við, takmarka, hefta, loka, stýra og fleira í þeim dúr. Þar sem vaxandi fjöldi hafi haft áhrif á landið og líf okkar allra með neikvæðum hætti. Segja má að allt frá því að hér komu 100.000 gestir á ári hafi verið unnið verulega og skipulega í því að skapa jákvætt viðhorf til greinarinnar með alls konar PR-starfi eða kynningarstarfi sem enn þarf að auka. Enda nú ekki talað í 100.000, nú talað í milljónum. Samkvæmt skýrslunni gert ráð fyrir því að 20 milljónir gesta þiggi heimboð til Íslands á næstu 17 árum. 20 milljónir gesta sem munum taka á móti, þjóna og skila ánægðum heim á næstu 17 árum. Það eru auðvitað ekki milljón gestir á einum degi á Þingvöllum eða í landinu einu. En hvert þetta magn í raun? Eru þetta í reynd svo margir gestir í landinu þrátt fyrir að stöðugt sé nú talað milljónir? Lítum aðeins nánar á það. Hve margir eru í einu í landinu? Í ár má gera ráð fyrir að hér verði 6 milljónir dvalardaga erlendra gesta. Þetta eru 16.000 erlendir gestir að meðaltali á hverjum degi. Hæst 25.000 á HN. Aukningin á okkar innviði samsvarar því sirka 3-8% fjölgun þjóðarinnar eftir því hvernig ársins er. Þannig að í stað 320.000 íbúa í landinu eru við á hverjum tíma með 330-345.000. Enga milljón. Gæti tekið í einhvers staðar í innviðunum en varla þætti þetta mikil fjölgun íbúa sem slík í heildina. 2020 eftir sirka 80 mánuði má gera ráð fyrir að hér verði 8 milljónir dvalardaga og að 22.000 gestir að meðaltali og hæst þá líklega 36.000 gestir á HN á einu degi. Aukningin nú jafngildir 4-11% viðbóta fjölgun þjóðarinnar. Íbúarnir í reynd orðnir 350-370.000. Hvað með heilsugæslu, lögreglu, samgöngur, vinnuafl og ýmsa aðra þjónustuþætti? Tryggja þarf einfaldlega
að kerfið ráði við þetta með eðlilegum fjárfestingum sem þarf þá að miða við þarfir þessa heildarfjölda og gera þannig ráð fyrir raunverulegri fjölgun neytenda í kerfinu. Og það eru bara 80 mánuðir til stefnu eða sem nemur gildistíma eins bílaláns. Árið 2030 eru tölurnar orðnar 30.000 að meðaltali hvern dag ársins og hámarkið líklega 50.000 á hverjum degi á HN. Hér hefur notendum þjónustulegra innviða fjölgað 6-15% umfram fjölgun okkar sjálfra. Við verðum að búa innviði þjóðfélagsins undir þessa móttöku og gera ráð fyrir að þeir geti tekið á móti og þjónað alltaf 15% fjölgun umfram okkar eigin fjölgun eftir 17 ár. Verði það ekki gert og árekstrar verði í kjölfaraukningarinnar, þá geti fljótt skapast aukin neikvæðni hjá þjóðinni gagnvart gestunum sem væri að mínu mati stórhættulegt. Ferðaþjónustan getur aldrei vaxið nema í sátt við þjóðina. Því er það svo mikilvægt að ein tillaga sem hér er sett í áætluninni er það að það verður að kynna sem flesta þætti ferðaþjónustunnar fyrir þjóðinni og skapa jákvætt viðhorf. En þrátt fyrir þessa aukningu ætti með stefnumótun og eðlilegum undirbúningi ekki að vera gengið nærri þolmörkum þjóðarinnar almennt en gæti reynt verulega á einstökum stöðum á einstökum tímum. Neðst á glærunni setti ég svo inn að sviga hvernig tölurnar yrðu 2030 ef aukningin yrði hlutfallslega svo sama og undanfarna áratugi. Það yrði allt önnur sviðsmynd að bregðast við. Undanfarið hefur komið upp í umræðunni að sumarið sé uppselt. Ég ætla ekki hér að fara út í sannleiksgildi slíkra yfirlýsinga enda löngu hættur. En ljóst er að á ákveðnum stöðum er uppselt, ef svo má orðið komast. Sé framboðið minna en eftirspurnin, þá leiðir það eðlilega og einfaldlega til hærra verðs. Ef það er svo nú, árið 2013, að íslenskar fjölskyldur eru komnar í samkeppni í eigin landi í sínu sumarfríi við erlenda gesti og hafa ekki lengur efni á að heimsækja sína eftirlæti staði og sína börnum í sumarfrístíma, þá gæti verið stutt í pirring gagnvart gestunum. Við þessu kann ég ekkert eitt svar, en nefni þetta varðandi mikilvægi sáttarinnar við þjóðina, hættuna á neikvæðni gagnvart gestunum og mikilvægi innri kynningar á ferðaþjónustunni gagnvart þjóðinni. En það eru fleiri hliðar á þessu en sátt þjóðarinnar við fjöldan. Nú telja sig allir hafa umboð til að bjóða fólki að sækja landið heim og sem næst hvaða stað sem er á landinu. Þá gæti vakna hér, eins og farið að bera á sumstaðar, svo siðferðilega og jafnvel lögfræðilega spurning, hvort allir þeir innlendir og erlendir sem í atvinnuskyni bjóða fólki að fara á landið, allt, hafi til þess ótakmarkað umboð í skjóli almannaréttar. Þessi spurning gæti orðið raunhæf, þegar hinir boðnu gestir færu hugsanlega að þrengja að þjónustu, lítilla sveitafélaga og jafnvel skerða þá þjónustu sem íbúarnir teldu sig hafa forgang að vegna búsetu og skattgreiðslna. Þessar spurningar eru áleitnar víða heim eftir því sem aukin umsvif ferðaþjónustunnar skila auknum tekjum á sama tíma og lög eru sett gjöld fyrir afnot af auðlindum almennt. Við verðum að gera ráð fyrir því að heimamenn og eigendur þess sem dregur gestina að og skapa þannig auknar tekjur í auknum mæli muni spurja spurninga sanngirni og þeirra hlut í þessum auknu umsvifum. Gætu aukin umsvif orðið til þess að huga þurfi að breyttri lagasetningu
afnot þessara auðlindar í atvinnuskyni. Öllum innlendum og erlendum aðilum heimilt að gera út á íslenska náttúru í atvinnuskyni alla framtíð. Hvort sem í þjóðareign eða einkaeign án skilyrða. Sé svarið já og sátt það, þá þarf ekki að velta þessu meira fyrir sér. Sé svarið á hinn bóginn nei, þá þarf sem allra fyrst að móta í samvinnu allra aðila það fyrirkomulag sem á að gilda þessi afnot. Og það ætti að vera hluti af þeirri stefnumótunarvinnu sem lagt til að fara sig í. Opið umboð til atvinnureksturs í skjóli almannaréttar gæti orsakað árekstra við landeigendur og þjóðina í mjög náinni framtíð. Verði þolmörkum fólks í landinu á einhverjum tíma ofboðið eða íbúum þykir sem misboðið vegna þess sem þeir upplifa sem með réttu eða röngu, jafnvel sem arðrán af sínum eignum, sameiginlegum eða einkaeign, svo hætta fyrir hendi að myndast geti neikvætt viðhorf til þessar mikilvægu atvinnugreinar. Þá gæti verið stutt í að þoli þjóðarinnar væri náð. Gegn því þarf að vinna með öllum mögulegum ráðum. Þetta ef til við stærsta PR-verkefni greinarinnar á næstu árum. Snúum okkur þá aðeins að sáttinni við landið, eftir að vera búin að tala löngum og sáttinni við þjóðina. Sáttinni við landið. Sjálfbærni hér eðlilega lykilorðið og mikið rætt mikilvægi hennar í skýrslunni. Mörg skref hafa á undanförnum áratugum verið stigin í þá veru að tryggja sjálfbærni auðlindarinnar. Og nú þarf að tryggja slíkt samhliða móttökum milljóna. Allir eru sammála mikilvægi þess og allir eru sammála markmiðin í aðalatriðum. Leiðirnar eru almennt þekktar en áherslurnar og hvernig á að fara þær leiðir og hver hratt eru mismunandi og síðan stóra spurningin hver borgar. Helstu leiðirnar hafa alltaf verið hinn margfalda dreifing gestanna og aðgangsstýringar. Dreifingin við landið sem miðað nokkuð eins og tölfræðin sýnir, þó margir vildu sjá það gerast miklu hraðar. En ef við skoðum það í áratugum, þá sjáum við ótrúlegan árangur. Hlutfallsleg dreifing við árið sem hefur batnað verulega með hverjum áratug, eins og sjá má samhliða mikilli magnaukningu. Þetta eiginlega afrek að hvernig þetta hefur tekist samhliða tvöföldun magsins á hverjum áratug. Að breyta hlutfallinu á milli háannar og tímans utan hennar. Dreifingi við komudaga vikunar. Fyrir 15 árum lögðu flesta skipulagðar ferðir af stað á mánudagsmorgni frá Reykjavík og komu á föstudegi. Þetta hefur gjörbreyst og nú koma gestir alla daga vikunar og okkur eftirsóttustu staði. Þá má nefna mikilvægi aukinna dreifingar yfir daginn, eins og til dæmis mikilvægt í Leifsstöð og ekki gengur allir komið klukkan 11 á Geysi. Þarna enn þó nokkuð verk að vinna. Hér kemur bæði til skipulag ferðaþjónustu aðilanna, svo aðgerðir stjórnvalda með auknum samgöngum, vetraropnunum og fleira. Síðast má svo nefna markaðslega dreifingu, þar sem áherslum beitt í kynningarstarfi til dreifingar land, viku og daga. Hvað varðar aðgangsstýringar í þágu sjálfbærni auðlindarinnar, nægir að nefna að stór hluti hálendisins lokaður meiri hluta ársins. Þá eðlilega aðgangsstýring með auknum samgöngum eða skorti á samgöngum. Stjórnvöld styrkja samgöngur til landsbyggðar á landi, lofti og sjó í þágu dreifingar. Svo verðlagningu beitt til aðgangsstýringar og dreifingar. Þeirri tegund aðgangsstýringar mikið beitt til jöfnunar og árstíðasveiflu. Nú svo þetta náttúrutengd aðgangsstýring að landinu í heild, þar sem að hingað verður ekki ekið, hjólað eða komið með lest, þannig að það einfaldlega landfræðileg aðgangsstýring. Þá beita einkaaðilar beinum og óbeinum aðgangsstýringum að sínum svæðum með lokunum, verðlagningu og fleira. Ný svæði hafa verið opnuð
fyrir ferðafólki á nær hverju ári. En þrátt fyrir það þá var álag á suma staði orðið óásættanlegt og mikil vinna framundan varðandi viðhald þeirra og uppbyggingu enn fleiri nýra. Því ber að fagna stofnun framkvæmdasjóðs ferðamannastaða og auknum framlögum stjórnvalda til hans. Þá er enn og aftur komið að stóru spurningunni frekari fjármögn sjálfbærninnar og á þessu mun ég enda í dag. Leiðirnar eru nokkuð margar. Tímans vegna fer ég ekki í þar hér allar en bendi á skýrslu sem ég vann fyrir stjórnvöld 2008 kosti og galla fjölmargra fjármögnunarleiða. Ákveðið var þá að fara leið sem ég taldi mig færa rök fyrir í skýrslunni að hefðu of marga galla til að fara hana, gistináttagjald. Ég hef í reynd í áratugi talað fyrir því að þetta verkefni væri stjórnvalda, þar sem þau væru stærsti hagsmunaaðili nú og til framtíðar og með auknu álagi og auknum umsvifum aukast tekjur þeirra. Bæði vegna beinnar og óbeinnar gjaldtöku af greininni og neytendum. Mér finnst stjórnvöld að sumu leyti hafa tekið undir þetta með því að ákveða að setja nú 1500 milljónir aukalega í sjóðinn sem er tíföldun á framlagi undanfarinna áratuga. Tímans vegna fer ég ekki í djúpa röksemdafærslu fyrir þessari skoðun minni né nánari útfærslu á framkvæmdinni enda oft gert það áður í ræðu og riti. Nokkuð vinsælt er nú að tala að þeir greiði sem njóti. Það er einmitt í samræmi við þessa skoðun því ríkissjóður nýtur svo sannarlega mest allra aukinna umsvifa. Síðan kemur að rekstraraðilum í ferðaþjónustu, þeir njóta eðlilega aukinna umsvifa og greiða vonandi flestir í samræmi við það í sameiginlega sjóði beint eða óbeint. Þá er komið að þriðja hlekknum sem er neytandinn. Framkvæmd þess að hann greiði enn frekar en hann gerir með öllu sínum sköttum og ferðum landið hefur fjölmarga vankanta og einhvern veginn hef ég aldrei séð fyrir mér að íslensk vísitölufjölskylda ætti að greiða fyrir að nýta almannaréttinn til að ferðast eigin land umfram það sem hún greiðir í almenna skatta, bensingjald, vegaskatt, virðisaukaskatt á ferðinni og fleira og fleira og fleira. Að valið í skólaferðalegi 5. bekkjar sé hvort á að kaupa ís eða skoða geysi. Hugmyndin beinan aðgangsveg að landinu í heild eða í ótal pörtum og þar á meðal hugmynd sem settur fram náttúrupassa er að mínu mati alls ekki raunhæfi framkvæmd né þjónar hún alltaf megin tilgangi sínum sjálfbærni. Mér þykir umræðan slíkt á stundum byggð á misskilningi og jafnvel stundum á hugmyndum mismunum gestana. Hins vegar í hæsta máta eðlilegt að greiða fyrir þjónustu og þeir greiði sem njóti hennar. Fari ég á skíði í Bláfjöll, greiði ég lyftugjöld og aðra þjónustu, en hæpi þætti mér að rukka við Bláfjallaafleggjarann aðgangseyri að fólkvangnum. Sama á við ef ég kaupi tjaldstæði á Þingvöllum, veiðileyfi í Þingvallavatni, en ég ætla ekki að fara að borga aðgangseyri að rúllugjald að þjóðgarðinum til viðbótar. Þennan mikilvæga þátt fjármögnun á sjálfbærni náttúrunnar og fyrirkomulag þessa móttöku þáttar gæti ég fjallaði löngu máli, en fyrir þá sem hafa áhuga að kynna sér betur rök með og á móti einstökum leiðum bendi ég aftur á áðurnefnda skýrslu frá 2008. Í loki þetta nú má gera ráð fyrir því að ferðaþjónustan og þið sem í henni vinnið séu að skila að meðaltali á hverjum degi ársins 2013 500 milljóna gjaldeyristekjum. Jafngildi einnar loðnuvertíðar á hverjum 6 til 8 vikum. PKF áætlar að gjaldeyristekjur ferðaþjónustunnar verði 700 milljónir í þjóðarbúið á hverjum degi ársins eftir aðeins 7 ár. Þessar tölur sýna best mikilvægi þess að tryggja sátt við þjóðina
og sjálfbærni auðlindarinnar og þannig sátt við landið til framtíðar til að tryggja þessar tekjur. Fjármagnið þess hlýtur að koma frá þeim sem nýtur. Þakka fyrir. Þakka þér Magnús fyrir þessa þörfu hugvekju. Við höfum núna 20 mínútur í spurningar og svör hér í panel. Ég ætla að biðja frummælendur að koma hér, if you could, Helena and Robert. Will you? Yes. Frummælendur. Helen. Helen. Við höfum fengið Sigríði Margréti Oddsdóttur til að stýra hér þessum panel. Hún forstjóri eins og þið vitið já.is og hefur sinnt í starfi frá árinu 2010 og var þar áður framkvæmdastjóri fyrir skjámiðla. Hún með BSc-gráðu í rekstrarfræðum frá Háskólanum á Akureyri og situr í fjölda nefnda og ráða meðal annars í stjórn Samtaka atvinnulífsins. Og það eru hér mikrofónar í salnum allavega á 2 stöðum sem ég ætla að biðja ykkur að tala í þeir sem vilja koma fyrirspurnum á framfæri og spurningarnar mega vera á íslensku, það þýðing í gangi fyrir þá sem vilja frekar tjá sig á ástkæra ylhýra. Sigríður Margrét, þú tekur vel. Takk fyrir það. Hello ladies and gentlemen, it's a privilege to be with you here today to oversee the... What about now? It's a privilege to be with you here today to oversee the panel discussions. This is an interactive panel. We'll have the discussions in English, but if you would prefer to have the questions in Icelandic, don't hesitate. Because we are aiming to start the discussions at 12 o'clock, we'll go directly to questions from the audience. So now the power is with you. Just raise your hand if you have a question for one of the speakers. I would really appreciate it if you would start with introducing yourself before you have the question. Thank you. I'm not sure if I'm going to talk in English or in Icelandic because I'm accustomed to Svanhildur after her speech, but I am the manager of Iceland Tourism Research and Consulting, doing researches in Iceland for the last 20 years and doing about 170 reports on tourism in Iceland. But I think I switched over to Icelandic for a short while. It was just, var aðeins örlítið þarna, ég sérstu frá rannsóknum og ráðgjafafyrirtækjunnar á Íslandi og ég sakna það kannski aðeins, ég svolítið kannski persónulegt hjá mér en við höfum unnið 170 samantæktir ferðamenn á Íslandi og höfum stundar rannsóknum á ferðamennum frá 1992 og núna stöðugt í leifstu frá 2004 og erum við jafnaði með 4.000 sögur á ári. Og núna bara síðustu 2 mánuðina þá erum við að vinna 4 samantæktir fyrir Austurlandi, ferðamenn þar, samanburð, Vestmannaeyjum, vegna Kröflulínu 3, umhverfisáhrif og vegna ýmis annað þátta. Ég vil bara koma þessu að ég teld okkur eiga heima hugsan á þessu lista yfir þá sem stundar rannsóknir á Íslandi. But back to English. Researchers in tourism and but I think also it's very important that areas like Geysir, Gullfoss, Landmannalaugar and so on get more money to welcome tourists because that's maybe the most important thing and also to distribute tourists in Iceland all over Iceland at all times. But I don't have a really no questions directly to you, but that was all for me today. Thank you. Okay, thank you, Svanhildur. Would you like to comment something on this? Or? You want me to do it in English? Okay. Thank you, Ragnvaldur, for this point. I'm fully aware of the extent that you and your company do research. We obviously, the city of Reykjavik, have been working with you over many, many years. I think the last point on the slide regarding research actually did mention a number of private companies, although they weren't listed as such.
But thank you for the reminder, and I'm sure to keep this in mind if I ever repeat this presentation. Thank you. My name is Anna Sverrisdóttir, and I've been involved in the tourism for, well, 30 years, I think. And thank you very much for Íslandsstofa for this morning. It has been very interesting, and especially to hear from about the research and the future, vision of future, something for us to discuss. And Robert Bernard, I would very much like to hear from you if there is some other countries that has a similar framework as you are suggesting in your report here. Are there good results, or where are they from? Thank you. Well, we've been involved in undertaking similar exercises, and whilst it's difficult to draw comparisons from a climatic point of view between Iceland and Oman, which is a country that Helena and I have worked in before, there are parallels in terms of the framework that existed and the relationship between the private sector and the government, and in terms of the development of tourism. And it became very obvious that so much of tourism was really left to the hands of the private sector in terms of how it was organised and distributed. So I think from our point of view, there are parallels, because often what you see is a situation where the private sector is doing what it can, and there is a disconnect between the government and the tourism industry. That's not because the government is ignoring it, it's just that the government might have different priorities, and therefore tourism has had to operate in isolation. And that's why I'm saying very strongly that there needs to be that joined up approach to the way tourism is administered and operated, so that not just the country benefits, but the population benefits as well. Because I very much take on Magnus's point, that you can't just grow tourism regardless of where the country is. It's very important that the rights of the domestic population are recognised, and that the benefit though from tourism can be redistributed to that domestic population for the future. Because that's why we talk about sustainability, because we don't want to see these wonderful sites that you have being destroyed indiscriminately. That would be a disaster. But you have to recognise that. And I have a very strong sense that as a country you have recognised it, but you haven't put measures in place to enable that preservation to take place. And I therefore very strongly urge you to take that point very seriously. Thank you. Hello, my name is Einar. I'm from a company called Icelandic Mountain Guides. I noticed you used the word adventure tourism a couple of times. I wanted to ask Helena, do you think that we fully understand the concept of adventure tourism in Iceland, and are we marketing Iceland as an adventure destination? I certainly think you're moving in the right direction, and I think you're continuing to develop new products that are very interesting, but I still think there's a lot to be learned in general, not only in Iceland, about adventure tourism being such a fast-growing segment within tourism. There's actually not that much detailed international research available on adventure tourism, so I think it's something where you're doing very well. And one of the things which we haven't really addressed today, but which I found very interesting when we were doing our research, is actually the number of small and micro businesses that offer very customised, tailor-made products, adventure tourism products. That really appeals to those high-end, high-spending visitors, and I think that is definitely the direction to continue in. Thank you. Yeah. Good morning. My name is Herman, and I come from the firm Viking Travel. I would like to thank for an excellent speeches and the subjects that are very interesting to listen to.
What I would like to ask the panel, and I would leave it up to you who would address it, is that recently we got a very positive results that Iceland and New Zealand are the two countries in the world which have the best attitude toward tourists, what concerning hospitality. I believe that we have a very delicate balance between the number of tourists that visit the country and the reaction of the people that live in the country. Is there any plan of making a good research on how far away are we from hitting the scene and the roof there, that the local people will be not so much polite, that it will move into the opposite direction, as we see in many other countries, where the local people get quite aggressive and frustrated when the number of tourists go above some certain level. Thank you for the question. If we should maybe start with you, Magnus, do you have any thoughts on that? Well, first of all, I would like to say that there were made some researches I think it was about 10 years or 10 or 15 years ago, about in very small areas in east and in south. And at that point, this was, I would say, there was a positive attitude towards the tourist. But in one place in north, it was starting to get a little bit negative. And what I was saying here today is that it is, in my opinion, very, very important. If it is the government or the trade themselves, or who is going to do it, to do more than has been done yet, to gear activities and information to the nation. What is the tourist doing for you? When we are increasing tourism and people are coming from abroad, well, you get better services, you get better communication to the outside world, you get better communication within Iceland, you get better restaurants, you get better services. So in fact, Iceland is a better place to live in due to more, I would say, more volume or more income from tourism. And this is changing, in fact, the service level in the total country, also for us Icelanders. We have much better, more possibilities and better, I would say, better way of living due to the fact that there is a growing tourism. And this message has to be put out, I would say, more clearly than it has been done. I remember 20 years ago we started this a little bit and tried to get this message, but this is very important, in my opinion. Thank you, Magnus. And Albert, do you have any comments on that? Yes. As Magnus mentioned, was a result that we started 20 years ago. It reminds me of a study I did at university still, that I compared the influence on tourism both in Iceland and Malta. And Malta at that time had the same issues, the three key issues. It is the environmental issues, the sites which we are showing to tourists. We need to be taking care of them. The economic impact, how much revenue are we getting from it? And then the third factor was this social-cultural or social-economic impact, which is, at that time I tried to find that impact in Iceland, but it was really hard to find or hard to define. What social impact did the tourists have on the Icelanders compared to in Malta, which was at that time having their developing, you could say, a beach tourism, and as a very Catholic and conservative population, which you could say the origin of the Maltese, and so the social impact was very clear there. That with
having influence on the youth, how they behave, how they behave. I think we see this influence more today, and we see that the socio-cultural impact on Iceland is more visible now. And I think Magnus explained it a little bit in his presentation and in his speech now, that we need to make clear that how much the result of it would be the economic impact to make the inhabitants of Iceland more accepting more arrivals of tourists. And one issue that might help in that way is that if we could, with researches or with researches and studies, find out how much taxes Icelanders are saving by having foreign arrivals here. How much are we less paying in taxes to the government because we are having all those number of tourists coming in. So I think that might be a way to find a balance between the increased number of arrivals and the inhabitants in Iceland. Sorry, can I just add briefly to this? Because I want to pick up on the point that Árni made earlier about municipalities being too small. Because in my mind, municipalities are the key to the future positive development in Iceland. I think definitely they should be fewer, there should be more mergers in a way. But another key thing is, in my view, that the municipalities need to get more direct income from tourism. As it stands, it's literally just the local part of the income tax, and that's it. And I think if we really want to build up more magnets around the country, we want to spread the visitors to more places than just the south. The municipalities, they have a planning power, and they need to have direct invested interest in building up facilities, tourism destinations, and so on. So this also would help, and I totally agree with Magnus and what has been said here. It also helps in making it absolutely clear to the local person what the benefits are of tourism. I've been to cities like Seattle where they have these posters all over the place and stickers saying tourism matters everywhere, all over the place. And this is such a campaign for awareness, positive awareness, and it's something that we should definitely look into and just do, basically. We have another question. Hello, my name is Laura Martinsdóttir, and I'm presently living in Hvert in Hornafirði, and I've been working with people who are under the umbrella or the klasa fyrirtæki of Ríki Vatnajökuls, and I'm interested in seeing Iceland become, and this will also, will get us out of the fog of confusion of identity or branding, is to see us become and see the ascendancy of health-related tourism. And I haven't heard that mentioned in this morning, so I just wanted to make a point of it and get your input there, seeing as it's a win-win situation all through the year, and in terms of different tourists that are seeking both physical, mental, and spiritual inspiration and aspiration, and so this is my kind of contribution to the discussions, just to hear what you have to say. Do you want anyone particular to answer your question, or anyone who is inspired? By Iceland, just to complete the expression. You're absolutely right, but in the context of the time allotted to us, we haven't had a chance to discuss in detail all the different market segments that we believe that Iceland can definitely exploit, and I'm using that word in a way to make good rather than exploit the customer. And yes, you're absolutely right. But if you read the report, or when you read the report,
you will find many references to the potential of wellness generally, because of Iceland's natural characteristics, the geothermal qualities. All of those things are very important, and wellness is now, and it's not even an essential, it's part of our lifestyle, and that extends everywhere. I mean, we tend to be in Western Europe a cash-rich, time-poor society, and therefore people are very much looking for, an opportunity to, de-stress in very conducive circumstances, and yes, Iceland has that capability, and we believe that, that responds very much to the high-yield, low-impact tourists that we talked about. I mean, those are precisely the market segments. Adventure tourists are in a similar category, because for the experience they are prepared to pay a significant amount of money. Thank you, Robert. As we are closing the end of the conference, 2 more questions, okay? Back to the audience. Hefur lífræn bóndi á Austurlandi. Með hækkandi orkuverði hafa við fundist eins og Austurland sé að vera út undan. Við keyrum ekki hringinn eins og við gerðum áður. Og þá langar við að spyrja hvort það eru hugmyndir í gangi það að bara virkja flugvöllinn á Egilsstöðum betur og þar með að létta álaginu á Suðurlandi. Was this question meant for Árni? Ég kannski kemur þetta sem fluggeiranum. The question was raised if you would use Iceland more as an international, as far as I understood, international arrival and departure destination. I think that's definitely worth considering. However, we need to work, if you look back into the experience we had on that exercise, which was done a couple of years ago, it needs to be done on a, you could say, sustainable matter basis, that we have someone who's willing to take a risk on that flight, some tour operator or somebody else, and I think we should gradually start. I think realistically speaking, we could see some kind of a charter operation or something like that, but on a scheduled basis, I don't see that at the moment. But you need to have the attraction to go into Egilsstaðir, and that is maybe the reason why we don't have so much international flights into Egilsstaðir, because we haven't made the area attractive enough to go directly there. So I think that's maybe the key factor as a beginning point. Thank you. And anyone else on the panel who wants to comment on that? If not, then we'll go directly to the last question of the day. Yes, can you hear me? Yes, I wanted to thank Íslandsstofa for this report and the authors of the report for their work. And I'm going to do this in Icelandic because I can just see they're listening, they have translation in their ears. Þakka Íslandsstofu fyrir þessa ágætu vinnu og skýrsluhöfundum fyrir þeirra vinnu og svo fyrir fína framsögur hér í dag. Það eru fullt af góðum tillögum í þessari skýrslu og ábendingum um hvað við þurfum að gera, og mér heyrist að margt af þessu þoli ekki mikla bið. Þetta sé eitthvað sem við þurfum að vinda bráðan bug að drífa í. Svo heyri ég eins og við heyrðum í dag að 1/6 af gististöðum eru ólöglegir, það finnst ekki skrifstofa ferðamála í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu, þannig við eigum svolítið langt í land. Mig langar að spyrja ykkur, Árna, Svanhildi og Magnús, og jafnvel Jón Ásbjörnsson, hvernig ætlum við að hrinda þessi framkvæmd? Hvernig ætlum við að standa því að vinda bug af þessum breytingum sem lagðar eru til í þessari skýrslu, og hvaða tímafaktor sjáum við að við höfum til þess? Takk. Takk kærlega fyrir spurninguna, og ég hugsa við notum okkar ylhýra fyrst að Íslendingar þess að svara.
Og við byrjum á þér, Sannhildur. Já, þakka kærlega fyrir. Þetta ekki smálega spurning. Þetta nú held ég talsverðan tíma til að svara henni svo vel sé. Ef ég svara svona út frá kannski sérstaklega því sem ég var að fjalla sem að snýra að markaðsmálunum og mörkunni, þá vona ég að það hefur komið skýrt fram í mínu erindi að ég telli að það sé ekki eftir neina á bílum. Ég held að við séum algjörlega komin á það stað að nú þurfum við bara að slá í klárinn. Við erum komið með verkfærin og það ekki eftir neina á bílum í því efni. Það liggur fyrir þinginu, og þeir leiðirnir sem betur þekkja hér í salnum, frumvarp að nýjum lögum ferðamál. Því miður hefur það frumvarp ekki náð fram að ganga og maður er allir svartsýnn á að það nái fyrir þinglok, þannig að það verður það vantilega að mæla fyrir því aftur. En í því frumvarp gert ráð fyrir breytingum, til dæmis eins og að þegar við erum að tala hér eða í skýrslunni gerð þessi stóra tillaga að strúktúr, að það verður þetta strategíu council til, en það gert ráð fyrir samráðsvettvangi sem þetta er meira ráðgefandi gagnvart ráðherra, en ég sé alveg fyrir mér að það sé hægt að úr því að lögin ekki að fara í afgreiðslu, þá sé þetta staldra við og svolítið að endurskoða þær tillögur sem það liggja fyrir. Ég held að það er mjög skynsamlegt að nýta það tækifæri. Ég kannski leyfi félögum mínum að taka hér aðra þætti af svarinu svona tímasvegum. Takk fyrir þetta, Sannhildur. Og Magnús? Já, það er eins og Svanhildur sagði hjá það, þá er í gildi þetta ferðamálaáætlun í landinu. Hér er lögð til svona önnur áætlun og sem harmonera saman við hana hins leyti. Ég veit ekki, ég kann ekki töfra á og kannski er það ekki tísku núna að velta því fyrir sem með þetta að líta til vinnu bara á Alþingi. En þar hafa þá menn komist, svo vinnuregla í gildi, að reyna að saminast það sem menn ekki ósammála og klára það. Þannig ég velti fyrir mig hvort það ætti að byrja á því að mynda hópa ákveðin málefni sem engin ágreiningur og hrinda þeim í framkvæmd. Það sé byrjun. Hliðstætt og gert á með vaka. Þar var engin ágreiningur gæðamálin, menn mynduðu hóp, kláruðu verkið og það komið í aksjón. Og það fullt af svona málum bæði þessari áætlun sem hér lögð fram og í gildandi ferðamálaáætlun. Þannig að það fullt af höndum sem tilbúin að vinna. 1995, þegar við vorum með fyrstu stefnumótunina, þá mynduðu svona hópað afmarkað þætti og það voru 200 mann sem koma til verki. Og þannig að ég segi, byrja á því sem allir eru sammálum og koma því í framkvæmd í stað fyrir að horfa á þetta kannski allt og stórt og fallast hendur. Takk, Magnús og Árni að lokum. Já, hvað þarf til þess að þetta gangi allt saman eftir? Ég held að ég taldi upp í minni ræði áðan aðeins upp forgangsverkefni sem við hjá samtökum ferðaþjónustunni hefum skilgreint og ég ætla ekki að fara yfir þau aftur en ég held að það sé kannski listað upp þar sem við höfum verið vilja leggja mesta áherslu á til þess að gangi eftir að umgjörðin sem við þurfum til þess að áætlunin gangi eftir og við náum þeim árangur sem við viljum að þessi forgangsverkefni gæðamál sem við komum hérna inn á stjórnskipulagið, ég fór aðeins yfir það áðan og ég held að það þurfum við að gera töluvert mikið, en síðan líka einfaldlega markaðsmálin og markaðsrannsóknir og líka bara grunnrannsóknir í ferðaþjónustu, hvað er við með í höndunum? Þrátt fyrir að sé búið að gera töluvert rannsóknir í greininni, eins og við komum hérna fram, þá eru þær ennþá allt og veikum mætti og kannski margar hverjar keimlíkar, þar að segja það er ekki verið að gera nógu ítarlegar greiningar og ekki verið að leggja nógu mikið undir í þeim og ég held að það sé, við þurfum að átta okkur betur á því hvað verðum í höndunum, þetta vex, þessi grein vex mjög hratt og við þurfum að greina það vel hvað við erum með og hvernig við ætlum að halda á það. Okay. Thank you very much for being a very interactive and lovely audience. Thank you to the panelists for your time and your thoughts and over to the director for the final say. Já, ágætu fundarmenn, þá er komið að fundarlokum. Við langar samt aðeins að fá að svara Jónu Bjartmars. Íslandsstofa hefur auðvitað fullan hug á því að þessi skýrsla verði ekki bara sett upp í einhver bókaskáp og síðan reykfalla þar og verða engu. Við lítum á þetta sem svona grundvöll að vinnu á næstu mánuðum væntanlega
til þess að taka ákvarðanir stefnur og stefnumörkun. Og við munum alltaf að gera okkar til þess að þetta efni verður notað. Það komið þarna á saman þjappaðan máta í eina skýrslu og á tungumáli sem að umheimurinn getur lesið og fylgst með. Og ég held að þetta sé bara frábærlega gott verk sem þarna hefur verið kynnt og sem við höfum kynnið það. Og ég vil þakka þeim PKF mönnum og konum sem að unnið þetta verk, sérstaklega þeim Helenni og Robert, fyrir þeirra vinnu og þeirra framlagi í þetta verk. Að svo mætti þá vil ég þakka ykkur líka aðalega framsögufólki fyrir þeirra ágætu framsöguerindi sem að voru hvert með sínu sniði en öll mjög góð og góðar hugleiðingar stöðu og stefnum ferðaþjónustunnar. Þakka ykkur fyrir að koma, þakka ykkur fyrir að fylgjast með á vefnum og ég slít þessari ráðstefnu. Takk fyrir mig. Þú veist þetta